letter from the Knights of Favonius. Sounds like Albedo's back and he's waiting for us on Dragonspine. No time to waste. Let's get going. So this is the other Durin, huh? If this had been the dragon that ended up being revived in Mondstadt, there's no telling what kind of calamity that people would have had to endure. So, if you think about it like that, Durin's actually a hero. No, I'm just a little envious, that's all. Not everyone gets a chance to be a hero. Actually, most of the credit belongs to Albedo. Then again, barely anyone even remembers you at this point. So I guess there's not much left to envy. You... Oh... Ah, so you three still remember Durin. Looks like the memory loss hasn't spread to close friends. Yet. I guess that means my memory of you must still be complete as well. Albedo. You're finally here! Oh, boy, do we have a whole pile of questions for you! Oh, you're here too? I think I've pieced together some of what happened to him. But what's your take on things? Master Jean filled me in on what happened, and I've got a few theories. But let's get on the same page first. Well, physically, he's doing fine. His body is holding the abyssal power at bay. And there's nothing whatsoever to indicate any risk of collapse. So, from an alchemy point of view, there's nothing wrong with him? The issue isn't so much that the abyssal power within him has gotten out of control. It's that the connection between his will and body is fading. If he ends up losing his conscious will, his body will fall back on its biological instincts. And that's when the abyssal power within it will take over. This book mentioned a witches' gathering. It seems like quite a few of these witches got themselves involved in Durin's case. Which brings me to my theory. Bringing Fairy Tale Durin into this world to replace the Durin on Dragonspine means using one Durin's fate to overwrite the others. But the power of alchemy alone would not be enough to pull off such a feat. It would have required the combined use of Miss Barbeloff's astrology, my teacher's alchemy, and Aunt Alice's magic. After learning of Miss Barbeloff's prophecy, Durin and I finally came up with a way to settle the Dragonspine Durin problem for good. And I took care of the alchemy side of things, which, looking back on it, seems to have been a part of their plan all along. So now, there's only one thing missing. As for the fate theory our friend in the hat just mentioned, I still can't figure out how any kind of magic could possibly influence the fate of Tevat. But I'm certain that the answer lies within this book. So, the reason Alice had us complete this book was to make that magic possible? A form of magic powerful enough to rewrite fate itself. Well, we've no time to lose. I just need to take a look at the book. The next part of the story most likely relates to me. So the memory that unlocks it must be connected to me too. Huh? The giant tree was home to a broken branch.
arch, the shape of its splintered arm aligning perfectly with the branch that had burst forth from the castle walls. Join yourself to that broken bough, for there you may take root at last, and henceforth bask in the sun and rain of the world beyond the castle. But first, fetch the stickiest clay and let it bind the scar of the break. I see. Guided by the breeze, the little dragon arrived at an alchemist's workshop. There he was greeted by a clay figure, a child molded by the sage witch's hands. Though gentle in appearance, he had inherited his mother's cold, sharp wisdom. And he was determined to avert the calamity the evil dragon would bring, and so was his helper, none other than the little dragon himself. What is this place? It looks like it's modeled after an alchemist's workshop. Or rather, a cliched stereotype of one. Albedo? Hold on. Why do I look like this? Oh, yeah! We forgot to tell you. Basically, the characters in the story are reflections of how Durin sees them. At least you're still human-shaped? Well, since Cat Guy has taken on a different appearance too, that must mean the two of us are both characters in the story. But you, Paimon, and Durin haven't changed at all. You must be special figures in some way. I'd like to know more about that too. But seeing as none of them can explain it, let's just concentrate on moving the plot forward. And just like that, the group stumbled upon a hidden passageway. Intricately crafted, it seemed to lead them towards another exciting chapter of the tale. Come on! What are we waiting for? Next chapter, here we come! Ouch! But this was a chapter that had not yet been written. Ahead of them was a storyless void, and they could go no further. What? Then what's the point of having a path here? Sounds like a pretty bad habit for a writer. Over here. I found something. What the clay figure found was none other than the evil dragon's heart itself. Though the creature had perished long ago, its heart was still there, pulsing away and growing warmer with every beat. And the clay alchemist knew what it meant. That the evil dragon would return one day, just as the prophecy had foretold. Yet, guided by his mother's wisdom, he foresaw another fate. If only the alchemist could bestow this heart upon the little dragon, he might be reborn in the evil dragon's stead. Only then would the evil dragon's heart grow still, and the little one inherit its tale. Sounds like this chapter's about Albedo bringing me to life? If that really was the solution, though, this would have been over the minute I finished the transmutation. So why is Durin still being forgotten? There has to be some other reason.
Yeah, I'd like to explore the area a bit more. Unless the little dragon kept moving, eventually he would be forgotten. Do you think we could just destroy it? Be it the calamity headed for Mondstadt or my inability to leave behind a story of my own, doesn't it all come down to the fact that this heart never truly died? What if, here in this story, we could finally destroy it? Could Aunt Alice's magic really allow us to do what's theoretically meant to be impossible? Either way, it's an intriguing idea. I'm not opposed to giving it a shot. Durin! It's just... I'm still afraid someday, even you guys will end up forgetting me. If there's even the slightest chance it'll prevent that, I'm willing to try anything. But I'm not sure if I can destroy it on my own. Chances are, I'm gonna need your help again. So please, everyone, help me destroy this heart, once and for all! With the help of his friends, the little dragon destroyed the evil dragon's heart, using up every last ounce of his strength. In his eyes, this would ensure that his story and his alone remained in the world beyond the castle's walls. But the evil dragon's heart was like a great tree with roots digging deep beneath the surface. Cutting off the branches did not kill it. No, it just made it impossible for a new branch to take their place. The gnarled roots retreated back into the frozen earth, biding their time for a chance to bud again. Cut off from their source, the rootless branches above the surface slowly withered away. The little dragon's story faded into nothingness, and in the world beyond the castle, only the evil dragon's tale endured. Who am I? Is this... me? And so the story ended, with the little dragon fading from sight, leaving nothing but the evil dragon's shadow in his place. Oh no! That means Durin! What do we do now? Hello, children. If you're hearing this recording, it's because you've reached a certain ending. You may have noticed that little Durin's experiences have been written into the pages of this book. Well, you should know that in the same way, its ending will also be written onto him. So be careful, because triggering a bad ending could be somewhat problematic. Let me guess, you're upset that I didn't warn you earlier? Don't worry though, I've thought it all through. I built a very special feature into this book, just for you, the witnesses of this tale. So, go ahead, see if you can turn back the pages. If you're not happy with the ending you've reached, just flip back a few pages
and let the tale unfold once more. Pretty incredible, huh? That's the power of magic. Unless the little dragon kept moving, eventually he would be forgotten. The evil dragon's heart continued to beat, as if waiting for the little dragon to accept it as his own. Looks like we have no choice but to get this done. Whatever happens next, Durin is going to need all of our help. Is everyone ready? What the clay figure found was none other than the evil dragon's heart itself. Though the creature had perished long ago, its heart was still there, pulsing away and growing warmer with every beat. And the clay alchemist knew what it meant. That the evil dragon would return one day, just as the prophecy had foretold. Yet, guided by his mother's wisdom, he foresaw another fate. If only the alchemist could bestow this heart upon the little dragon, he might be reborn in the evil dragon's stead. Only then would the evil dragon's heart grow still, and the little one inherit its tale. At last, the little dragon accepted the evil dragon's heart, and a new life came into being. The evil dragon's heart beat in his chest, and the little dragon's soul guided him forward. Thus did the prophecy hold true, even as fate had been rewritten. And so was the little dragon born anew. Finally, a happy ending! That must be the last step, right? Woohoo! We completed the story! Born anew, the little dragon set off once more, his story far from over. Huh? So,
What comes next might be the most crucial part of all. The real last step. If fate really is as devious as they say, then I say, show us what you've got. Wow! You're all so serious all of a sudden. Durin, are you alright? The evil dragon's heart was now one with the little dragon, yet the dark power within it still lingered. Would the little dragon dare to hold this power back, or would he simply give in? Hey, what kind of question is that? Of course he's gonna control it. What choice does he have? Time is running out. So, would the little dragon dare to hold this power back, or would he simply give in? What's up with the narrator? Would he dare to hold this power back, or would he simply give in? Would he dare to hold this power back, or would he simply give in? Would he? The little dragon was at an impasse, and the dark power within him surged like a tide. Unchecked, the darkness engulfed everything around it, including the little dragon's soul. The little dragon's story faded into nothingness, and in the world beyond the castle, only the evil dragon's tale endured. Is this me? And so the story ended, with the little dragon fading from sight, leaving nothing but the evil dragon's shadow in his place. Oh no! That means Durin... What do we do now? Looks like you've discovered another possible ending. Do not lose hope. You just need to keep searching, for there are possibilities that only you can bring to life. Would he dare to hold? The little dragon and his companions blank. Blank again. Huh? What's going on? Are we running out of ink? Once the ink runs out, is that the end of the story? I had a feeling this would happen. What's happening to the others? Now that the story's ink was spent, all that lay ahead were blank pages.
you've discovered another possible ending. Do not lose hope. You just need to keep searching, for there are possibilities that only you can bring to life. Would he dare to hold this power map? Returning to the castle. I just never thought crossing over into a new world would create so much trouble. All I wanted was to make some friends. I'm starting to think I kind of miss being in Simulanka. You might look back on it with fondness, but if I were you, I wouldn't miss it. Why? Sometimes, moving on with your life comes at a cost. But that's better than going nowhere at all. You don't have to worry, Durin. No matter what problem you face, there will always be a solution. Okay. Sometimes I wish I could just go back and see it again. As the little dragon slipped back inside the castle's walls, the clamor of the outside world fell away. There was no danger here, no problems for the little dragon to resolve. As soon as his mother finished her story, it was time for the child to drift off into the world of dreams. And so the story ended, with the little dragon fast asleep in his castle, just like he had never even hatched. What's going on? I feel so weak. Hey, what's happening? Durin, wake up! But, this can't be how it ends. Durin promised to bring back everyone's memories. There's no way he'd accept an ending like this. Looks like you've discovered another possible ending. Do not lose hope. You just need to keep searching, for there are possibilities that only you can bring to life. What's going on here? Why isn't the story letting Durin just suppress the abyssal power? It keeps getting stuck. It seems the act of suppressing the power counts as an event in the story. In other words, we would need ink to write it in. So, what now? Did we use too much earlier? How are we supposed to write a happy ending with only this much left? Well, this is Durin's story. As long as he's alive and well, why should it end? If there really is such a direct correlation between the story and his fate, I may have a potential hypothesis. Durin was, and still is in essence, a storybook character, written into being by M. From the moment he was born, he has always dwelt within her story. And I suspect that has remained the case, even after his arrival in Tevat. Reviving Durin in the evil dragon's place was an act of grafting this Durin story onto the latter's fate.
In essence, that is how his fate was rewritten. But there is a fundamental difference between a being's story and its fate. As Miss Barbeloth reminded us, the fate of every living being in Teyvat has been woven into the fabric of time. Its most natural path, therefore, is to proceed along its given track. But Durin's story, on the other hand... As Durin's connection to this world wore thin, not only have people started to forget him, he started to lose control of the abyssal power within. In other words, his story can't continue, because the author's ink is drying up. That's what it seems like to me. It would seem the little dragon had made a group of fine friends indeed. Save it. The question is, are you here to help him, or stand in his way? This is as far as the story can go. What path will you choose? I suppose the final decision is up to me. It's hard to believe I never actually left my mother's story. If that's true, I'd like to go there and see for myself. By there, I take it you mean the blank pages of the unwritten chapter ahead? But we still don't even know how Alice's magic works. If Durin belongs inside the story, then going outside of it to some unwritten part, isn't it too risky? I'm not afraid. I second that. It would seem this is one answer you need to go seize for yourself. So be it. Whatever obstacles stand in your way, we'll tear them down together. In that invisible wall, it was as if the little dragon was staring at the unclimbable edge of existence itself. And all of a sudden, it began to fracture, as if struck by some transcendent will. Gotta keep going. Ahead lies only a stormless void. My consciousness is slipping away. Keep going, Durin. A pure soul is your essence, not an empty void. I feel so weak. Stand tall, Durin. You are not some amorphous idea. The body I made for you is flesh and bone. Am I truly alive? Yes, Durin, but you must keep going. You're as alive and real as I am. I can't feel a connection. You're not alone in this world, Durin.
At the very least, you have me. I can't remember anything. Who am I? Your name is Durin, and there are many who still remember it. My name is Durin. You're taking too long. Come on, Durin, run! In this world, fate waits for no one. Wait! Where am I meant to go? What am I supposed to do? Go. Make your wish come true, Durin. My wish? Your story's not over yet! Silence, huh? Have you nothing to say about my proposal? Let me get this straight. You want to graft your story onto this unfinished thread of fate, and in doing so, not only rewrite that fate, but allow the story to live on. Quite the brilliant idea. Still, the story's survival depends entirely on whether the author keeps writing. Exactly. And the moment foretold by the prophecy is still centuries away. I see. I thought my own ignorance might be the problem. That I'd asked more of the noble science of alchemy than it could ever deliver. Or that I had failed to discern the heavenly signs and grasp the secret truth underlying the prophecy. Little did I imagine that time itself would prove to be the greatest hurdle of all. Well, my friend, this has been a most intriguing experiment. And from an academic perspective, at least, I don't think it was a bad proposal. Someday, the prophecy will come to pass. So remember, my friend, much like the stars themselves, there will always be something that transcends the test of time. Thank you, everyone. You've helped me so much already. But, Alice, I still have one final favor to ask of you. Will you lend me your magic one last time, just enough for me to keep his story alive until the prophecy is fulfilled? You mean you want me to extend your lifespan? No, not in that sense. As Rhine-daughter once told me, the laws governing life and death are among the most unyielding in this world. I'm well aware of that. Whether it lasts a day or an age, the span of one's life is determined by fate alone. If I tried to breach that law by force, I'm afraid I would lose what makes me human. This is not a path I want to go down. If I am to die, then I shall die a human. So what is it that you want me to do? I would like you to send this pen of mine into the future. I see. Then perhaps there really is a way I can help. I could create a kind of story magic to take over the writing once you're gone. Oh, but for it to work, you would need to provide enough of your own words for it to learn from. How much? Oh, an immense amount. So much, in fact, that you would have to spend the rest of your life writing. And even then, I'm sorry to say, it would not last forever. No matter how much you write, there is a limit to the number of words you can leave behind. But the world itself will never stop changing. Someday, perhaps,
even your entire corpus will not be enough for the magic to continue describing this world. And when that happens, the story will end. Still, it's worth a try. Oh, my dear Anya. Even after all this time, you're still... Look at you. You should be enjoying your old age in peace and quiet, especially now that things are finally returning to normal after that terrible calamity. Once he leaves Simulanka, things will only get more complicated. If his story is to continue, there needs to be more material for the magic to draw upon. I'll just have to skip over some of the less important details. Anya, why do you insist on sending him out of the storybook world? Why must he face his fate in Teyvat? Why not just let him remain within the story? With my magic, even fate's curse could be undone and he could live happily ever after. I suppose. In fairy tales, all it takes is a heartfelt wish. And even a wooden puppet can turn himself into a real boy and live happily ever after. That's just how fairy tales end, isn't it? But have you ever wondered what happens to the main character after the ever after? Tell me, Alice, in your eyes, what would be a writer's greatest regret? To leave a story without an ending. Not a bad answer. It's true, many writers come to consider that their greatest regret. But I see things differently. My greatest regret is that every story I write has to come to an end in the first place. Anya. No matter how brilliantly a character shines, the moment their story ends, their potential is lost forever. For them, the story itself becomes an inescapable fate. But what if, instead, I could place my pen in their hand and let them continue the story themselves? You mean... You said it yourself. I can only leave so many words behind. Even with your magic, the idea that I could keep the story going until the prophecy comes to pass is wishful thinking at best. But I've found a way to use your magic to transform some of my finished stories into a special kind of ink. This ink is a magical medium he can use to complete the story the way he wants to. For what is storytelling but another kind of magic? And if he can experience the whole tale himself while leaving behind his own wishes and aspirations, even once he reaches the chapter where I stopped, he'll still be able to carry the story forward on his own. And so, by leaving him this ink, I can entrust him with the responsibility of writing his own story. A character with the power to write their own story. That way, he'll finally be free from the cage that is my pen. And like anyone else living in the real world, he can go on to create a life of his own. And you no longer need to worry about the constraints of my magic. What a brilliant idea, Anya. But there are still risks. First of all, once he arrives in Teyvat,
He'll have to rely entirely on the story you left him to maintain his connection to that world. As you gradually hand over creative control, that connection will grow weaker, and at some point, he might lose it altogether. But at the same time, he'll also have the chance to forge that connection for himself. The issue is, this method taps into too many of Tevet's core secrets. Any overt hints you try to leave will be erased in no time. In fact, it'd be hard for you to leave anything at all to guide them. We still have the story itself, though. I can use that to show them the way. It's entirely possible he burns through all your ink, never reaches the chapter you had in mind, and gets stuck, roaming the chapters of his past. But despite all that, I still believe in what this child can become. His hopes and wishes can be his ink, so he won't be trapped by mine running dry. Oh, what the writer you are, Anya. Your imagination never ceases to amaze. And you do know how much I love a happy ending. You shall have my help, my dear. Thank you, my friend. Well then, my child, do you understand what you must do? Yes, I think I do. It's my turn to keep this story alive. Then what's holding you back? What will become of you after I take up this pen? I will fade away. There will no longer be a reason for me to go on existing. My child, or your mother, I should say, passed away long ago. The voice you're hearing is nothing but a magical echo that has now fulfilled its purpose. You needn't feel so reluctant to let me go. I know my mother died long ago. It's just, when you lose your mom too soon, it's hard to tear yourself away from the stories she used to read. I guess it's a silly way of pretending she's still here, by your side. Durin. But after coming to this world and traveling it with my friends, facing all kinds of enemies together, I suddenly realized I couldn't just sit around listening to my mother's stories because I'd found a new purpose in life. Maybe this is just what growing up feels like. With all my new friends waiting, it's time I finally set aside my mother's storybook. I'm ready to grow up now, Mom. Then take this. A gift I should have given you a long time ago. You've witnessed this story from the very beginning. Made your wishes, offered your blessings, and even wrote your choices into its pages. From here on out, this pen is yours. Now I ask of you, the other pillar of this story, as both its reader and its witness, will you turn the page so the next chapter can begin? Suddenly, and without warning, the powers of darkness struck. The question was, could the little dragon prevail? Alas, it was here that the story witch's tale had to end. But Durin's tale, on the other hand, had only just begun. Stepping into his mother's memories, he picked up her pen. And so the story that was ending began anew. He had made up his mind to challenge the fate that barred the way ahead.
Looks like this is the final step. A chance to strike back at fate? Now that's not something that comes knocking every day. No, that fate no longer defines me. In the end, only my story shall endure. Observe! Thunder! Lament for the my strength is dodging this one. Here. Your story's not over yet. Only my story shall endure. Thunder! The abyss is burning shadow! Thunder! Stop that! Looks like there's nowhere to hide. Here, I'll cover for you. This time, the light prevails. Thank you, Mom. And so it was that Durin defeated the darkness and rewrote his fate. But his story is far from over. Is everyone okay? We're fine, thanks. And hey, we all saw how you fought back there. That was awesome! I have to admit, I do feel like something in me has changed. I owe you all so much. Without your help, I don't know if I could have ever made it this far. Just a shame I could only help out from the sidelines. Like I said before, it's not every day that you get to put fate in its place. Well, I'm sure you'll hear it someday. Hear what?
The chance to strike back at fate knocking at your door. Yeah, maybe someday. Allow me to just check one thing. Yes. The abyssal power within you has stabilized again. And those strange symptoms you were experiencing seem to have completely disappeared. Oh, thank goodness! I wonder what it means, though. Aside from the principles of alchemy, what other law of this world governs his being? Look, it all turned out fine, so just leave it at that. Now that this one's out of danger, it's time for me to get out of here. You're leaving so soon? What, don't humans usually throw a party after something like this? A party? Do I look like that kind of guy? Anyway, come find me again next time you're in trouble. That's what friends are for, right? In a way, though, he is right. This is Durin's moment to celebrate, not the time for academic discussions. Hey, I don't blame you for asking. And honestly, I'd be perfectly happy to talk about it. It's just, I wouldn't even know where to start. It's all right. I'm sure we'll get a chance at some point. After all, your story's only just begun. Mm-hmm. All right then. Traveler and Paimon, we'll part ways here. Given the extraordinary nature of the things we witnessed today, I need to make sure it's all recorded properly. Okay, see ya! So, it's party time next? Huh? Congratulations on completing your mission. Now then, as per our agreement, it's about time you returned that book. She must have known the moment we finished! Just like she said she would! I've heard dressing appropriately is a must for socializing. Oh, my writer and witness. It's been quite the journey, hasn't it? You had special plans for the traveler from the start, didn't you? But of course, that goes without saying. For a story to live on, it needs both a writer and a reader. Only then can my magic take effect. I chose the traveler as the witness because of the special nature of who he is. It's not easy finding someone with that kind of background, you know. For a moment, I even considered taking the role myself. At least it made for an interesting story, right? Huh? What are you doing here, tone-deaf bard? With the Hexenzirkel carrying out such a risky experiment in Mondstadt, it didn't cross your minds that the Animo Archon might be slightly curious? Sorry for the trouble, Lord Barbados. Think nothing of it. I dare say the Animo Archon quite enjoyed coming along for the ride. Now then, as agreed, let us see the fruits of your labor. Here, please take a look. Well. Somehow, despite all my careful planning, it still turned out to be full of surprises. It never even crossed my mind that Rhindotter's child would be capable of handling that kind of alchemy in her stead. When he asked for help with the materials, oh my, I nearly couldn't believe it. If only the others were here too, we could all celebrate together.
I'm right here, you know. The only one who hasn't responded is the one busy stuffing her face over there. Is that you, Barbie? A little late to the party, don't you think? Come here, child. Let me take a closer look at you. All right, Aunt Seer Witch. Here I am. Just as I thought. This child's fate does not appear among the stars. Anya has accomplished what almost no one before her could. What does that mean? Child, all you need to know is that you're very lucky indeed. Oh. Just like how she was in the story, huh? Tell me, little Durin, what will you do next? I, for one, cannot wait to see how your story unfolds. Well, there's so much I want to do. I'm not even sure where to begin. How about settling your most recent regret? Not so fast, Tone-Deaf Bard! What exactly did you just tell Durin to do? To make a long overdue wish come true. Thank you once again, Alice. How much time do you have left? I believe these should be my final moments. Just enough time to say goodbye to my dearest friend. This feels like having to say our final goodbyes all over again. I don't like it. Not one bit. I don't know how to respond to that. Strange. You were always such a cheerful figure in my stories. I even dubbed you the Merry Witch, you know. Oh, please. You know full well it was your stories that first taught me what true pain and sadness felt like. Oh. Aside from saying goodbye to me, shouldn't you also leave a few words for the child? Since the book will be his to continue, why don't you write him a little parting note? There's no need. His mother already did that long, long ago. All that remains is for me to convey it on her behalf. My child, these may be the last words I get to leave you. I've always thought of the characters in my stories as my children, loving each one of them, just like a mother would. But you are the most extraordinary of them all. You alone can defy the fate of this world and write the perfect ending to my story. You alone shall leave these pages for a future I will not see. Still I say to you, fly, my sweet child. Just like a forest breeze yearns for the open sky, head into the unknown and seek an adventure to call your own. If you meet a dragon bright as 1,000 jewels, dance through the air together. You are not alone, for this world has accepted your place in it. Do not lose heart. You still have many wishes left to fulfill. A long tale awaits you, my love. Let songs and flowers be the ink that fills its pages. Take my pen and use it
to continue your story.
All right, now we're talking. Yep. Renowned heroes, daring adventurers from afar, beloved guests, welcome to Tete Isle! Whoa! Bottle popping right off the bat? Huh. They're sure going all in on the atmosphere building. You got that right. Tete Isle's all about high-energy party vibes. From our honey-sweet aphemide to our exhilarating shows, there's something for all the senses. That's what the brochure says. And we're sure this place is rated E for everyone? Don't worry about it. I'm sure there are still plenty of things for little Paimon to enjoy. And if not, I'll personally fund something like that for our next visit. How about
Mualani's Wibbly Wobbly Wonderland, complete with animal slides, musical rocking chairs, and all. So, a kids' play area? Come on, traveler, this way! The dance-off stage is calling your name! This must be where they put on their shows. It's huge. The resort's grand opening ceremony will be held right here. We do not want to miss that. Hey, you made it. Welcome. This is... Oh, leave this bit to me. Ta-da! This is the dance-off stage! The name rings a bell, but it sure looks different from the one we know. It's a Shilonen original. As for the design, I'm guessing probably a client request? Traveler, Shilonen recommended you as the DJ. She said you'd be the perfect person to set the place on fire with some high-energy beats. You sure she didn't say something more normal like, fire up the crowd? Hey, the wilder the better, right? Cause she... I think she's pretty swamped with commissions right now. Yeah. Anyway, go ahead and give it a spin. She adjusted the modules and stuff to match your height, so it should be a perfect fit. Hey guys, the Usha just noticed that the area around the stage hasn't been painted or decorated yet. Should we add some color first? Ooh, that sounds like a great idea! This is so awesome! The stage itself even looks like it's dancing. Paimon can already imagine how amazing the show's gonna be! Hey, DJ, how about a quick spin? Call it a warm-up. Woohoo!
Try pressing some of the buttons first. When you're ready, look to the right. Over here! See? Fire off that color cannon! Let's try the boat now! Launch the wave machine right as the boat passes! Look out! The boat's about to set sail! Look out! The boat's about to set sail! Nice! That's a wrap for the warm-up! You called that a warm-up, but are there really gonna be boats cruising around during the opening ceremony? Nope. That's when our synergy with the Traveler gets put to the test for real! You really can't keep a secret, can you? Anyway, time to decide where to head next. What are we gonna do? Hey, something up over there? Hey, it's that Genshin Grain again. You know, the one who showed up first thing this morning? He hasn't left yet? I mean, the issue isn't how long he stays. It's whether we run out of Aphemide before he leaves. Uh-oh. Paimon has a funny feeling about this. Sorry to interrupt, but that guest you mentioned? Yeah, there's a high probability he might actually be a friend of ours. Oh, does a guy with 2 braids and a little white flower tucked under his hat match who you're thinking? Ah, it really is tone-deaf, Bard. You mean Bennett's travel buddy? That bard friend of yours? Yeah. But just to be clear, Professor Venti is super responsible. I swear, if this is the first impression he's given you, there must have been some kind of mix-up. Bennett really hasn't seen the real Venti yet, huh? Huh? Huh. Anyway, your friend at a bar called the Dewdrop if you wanted to meet up with him. Let's go. On the breeze drifts a fragrance I've sorely missed. Sunsetia's kiss, so tender, so sweet. But what's this? A fiery twist! A flaming flower's fury, a flare of searing heat. Tone-deaf Bard, look at you! Sitting here by yourself, sipping away at your drink without a care in the world. You're running this place dry, you know. You wound me, fair Paimon. To think you take me for such an ill-mannered person. Oh, no you don't. Paimon can see you gearing up to make excuses. Just give me a... Got it!
Maybe participation in the brewing process was always meant to be a part of the Tete Isle experience. Why else would their stock of mead be so meager? It must be their intention for visitors to help replenish it. You crafty little... Oh. Fine. That actually does make sense. It's been a while, traveler. These must be some of your new friends. Greetings. Oh, allow me to introduce you. This is Mualani. She's unbeatable out on the water. Practically owns Wavy Bay. And this is Chaska. She's super dependable and so fast that even her bullets can barely keep up with her. And then there's this Asha, my new adventure buddy. We're really close already. Hey there, everyone. You can just call me Venti. I like to keep things casual. Hello. It's so nice to meet you. Bennett's told us all about you. Small world. I've heard quite a bit about you from a friend as well. Oh, who? Kachina? Kanich? Someone who knows how to party hard and drink even harder. Come on, just tell us already. It's a secret, and I expect anyone who's guessed the answer to keep it that way. Man, you're nothing like I thought you'd be. When I heard Bennett call you Professor, in all honesty, I figured you'd be a lot older. Well, when I do turn old and gray, I hope I get the chance to hold another love poem crash course. You and the Mare Javari, so close and yet so far. One at the edge of the world, the other in the center of my heart. Well remembered, traveler. No matter how old I get, I don't think I'll ever forget the poems my students wrote that year. Such a charming little verse. A charming little verse indeed. Oh, now's probably not the time for a trip down memory lane, is it? Right you are. Now's the time to raise a glass in celebration of new friendships. Bartender, a few more glasses of that refreshing Aethamide I was just enjoying, if you'd be so kind. I'm afraid you just polished off the very last glass. Oh, that's an unlucky coincidence. Our exceptionally, well-hydrated guest is certainly right about one thing, however. You're all more than welcome to take part in the Honeydew Craft Brew experience and try brewing some yourselves. Any takers? Sounds great! Where's it taking place? That didn't take too much convincing. Well, since the traveler was kind enough to answer on my behalf, how could I possibly turn down such a warm invitation? It's just over there if you're interested. In that case, why don't we all split up for a bit? We can pick a spot to regroup and meet up there later. Oh, I know a place. A little bar called Me and Dew. It's a great place to relax, and there's more than enough mead to go around. All right, let's meet there later then. Oh, Me and Dew. Just Me and Dew. Such an aptly poetic name for what I'm sure is a veritable temple of inspiration. Don't try to bat your eyelashes at Paimon. You're not allowed in another bar until you've at least attempted to replenish what you drank. Well, I suppose you're right. Anyway, judging from the look on your face, I'm guessing you have quite a few questions for me. Why are you here? What brings you to Natland? And why are you suddenly bringing up your poetry class? But questions, dear friends, are like bottles of fine wine. Cracking them open is all about waiting for the right moment. How's Bennett been doing the past few days? He's been having a great time with the rest of us. Speaking of which, his sudden lucky streak wouldn't have anything to do with you, would it? Who's to say?
You and your non-answers. At this rate, Paimon should have named you Act Coy to avoid giving any actual answers barred instead. Ah, you must be the guest in green I've been hearing about. The one who cleaned out our entire stock of mead. Word sure spreads fast, huh? My sincerest apologies. It wasn't intentional, I assure you. The mead was just so irresistible, I felt like lowering my glass would have been an insult to your craft. My, how very kind of you. Guests of your tolerance level are hard to come by. I meant no offense either. Please enjoy as much of our mead as you want. In that case, once I'm done here, I'll be sure to head back for a refill. He was being polite, Venti. Not giving you a return ticket to Booze Town. Anyway, before the Honeydew Craft Brew experience officially begins, allow me to give you some background. Aphids play the central role in the brewing of Tete Isle's Aphid. First, we guide the aphids to gather ripened honeydew from the brewing barrels, which we then collect inside a special device. After that, we refine it using the strength of our Tatankasaur companions. With a splash of added flavor or alcohol, the base can be transformed into a range of unique kinds of aphid. So it's the aphids who do most of the work. Now, that's something you don't see in Mondstadt. The aphids here are docile little creatures. A nudge in the right direction is all it takes. Ah, so that's how it works. Wanna see who can do it faster? No time to lose. You've got this! You'll get the hang of it soon, I'm sure of it. Uh-oh, bubbles are starting to rise. Make sure the little aphids steer clear of them. Yeah!
Jacking this lever might do something. All done. Who'd have thought it'd be such a breeze? Those little aphids really pull their weight. Hey, we should invite Diluc over to check it out. You'll be lapping up aphid over at the Angel's Share in no time. Wait, no, scratch that. The last thing you need is more access to this stuff. Forget about Master Diluc. Let's just sneak a couple aphids into our pockets and bring them back ourselves. And if we can't fit them in a pocket, we can always try stuffing them under a hat. Your friend's quite the joker. He is joking, right? Let's go meet up with the others at Me and Do.
We're here! Professor Venti, we were just talking about you. We made a bet. Oh, on what? How much I can drink? Who guessed the most? Nope, we can't bet on that because, well, we've all seen it for ourselves. We were betting on whether you'd agree to recite one of your poems for us. And? What was the verdict? We all bet that you wouldn't. Aha! Trying a bit of reverse psychology, are we? Told you. This bard's a lot sharper than he lets on. I appreciate the compliment. But you see, the key ingredient in the honey of inspiration is sweet, sweet nectar. Ugh. Paimon knows exactly what that means. He's still not done drinking. Well, you're in luck. Because Bennett already looked into that for you. Mm-hmm. The boss said we just need to tell her when, and we'll be able to get some more. Oh, your friend's here now. Bear with me for 1 second while I get the equipment up and running. A whopper flower? Where did that come from? Stand back, everyone, and clear the furniture. I'll handle this. Get out of here! Everybody stand back! Phew, nothing got wrecked. How's Bennett? Is Bennett laughing? Back in Mondstadt, whenever I gather flowers, at least half of them turn out to be whopper flowers, guaranteed. So, thanks to my bad luck, dealing with them is a piece of cake at this point. This one put up a fight, but I got it in the end. Out of sight, out of mind. Come on, it's finally time for a toast. I appreciate your help, brave adventurers. Though I do have one more favor to ask. Well, looks like the party's getting postponed again. I checked the equipment, and it looks like the whopper flower was hiding among our brew blossoms. In other words, there might be a few more lying low in our storeroom. All I need is for you to head down to the cellar and clear out those pesky imposters. If you can manage it, all your drinks tonight are on the house. In that case, you can count me in too. A dainty bard like you? Sure you can manage it? Ha! Never doubt the morale-boosting power of a song. Just make sure to give me a moment to find a safe little corner to hide in. Phew, nothing got wrecked. How's Bennett? Is Bennett laughing? Back in Mondstadt, whenever I gather flowers, at least half of them turn out to be whopper flowers, guaranteed. So, thanks to my bad luck, dealing with them is a piece of cake at this point. This one put up a fight, but I got it in the end. Out of sight, out of mind. Come on, it's finally time for a toast. I appreciate your help, brave adventurers.
Though I do have one more favor to ask. Well, looks like the party's getting postponed again. I checked the equipment, and it looks like the whopper flower was hiding among our brew blossoms. In other words, there might be a few more lying low in our storeroom. All I need is for you to head down to the cellar and clear out those pesky imposters. If you can manage it, all your drinks tonight are on the house. In that case, you can count me in too. A dainty bard like you? Sure you can manage it? Ha! Never doubt the morale-boosting power of a song. Just make sure to give me a moment to find a safe little corner to hide in. Looks like a perfectly Wait. Looks like a perfectly normal brew blossom. Let's keep... Looks like a perfectly normal brew blossom. Let's keep looking. Let's ride. Let's shred, Sharky. Yahoo! Let's fly. Knock him down. Looks like a perfectly normal brew. Looks like a perfectly normal brew blossom. Let's keep looking. Hey, you little... Did you really think you could fool us with a trick like that? Time for takeoff. Ow! I'm going in! Carving wave! Thanks, everyone. Give me a moment. I'll take care of the rest. That should just about do it, right? If I'd known it'd take this long, I would have ordered something to eat. I've got a green fruit on me. Want some? Thanks, but no thanks. How'd you even think to bring one of those? I didn't. A Kukasaur gave it to me on the way here. Said it was nice and juicy. So Kukasaurs just give you fruit wherever you go? You Flower Feather Clan folks live quite the life. Everyone, please, make your way to the observation deck. Whoa! Wow. Now that's what I call a breathtaking sight. Tete Isle was totally worth saving till last. A moment all the more precious because of the toil that shaped it. Well said, Bard. For that, you deserve a toast. Speaking of which, where's our drinks? Coming right up. I don't know about the rest of you, but I would much prefer to be outdoors right now. Why don't we take our food and drinks on the go and have ourselves a picnic on the mountain? Great idea! Whoa, whoa, whoa! Hold on! Shouldn't we take a photo first? Come on, Milani. You've done how many countdowns so far? Why is Paimon the one remembering this stuff? Because I care more about the party than the prize.
Hmm? Oh, sure. Look at the camera, everyone. Ready? 3, 2, 1. Let's party! Reduced to just standing around. Why would anyone want... Well, Forget it. It's not my concern. Yeah, and if we finish it off... Now that's music to my... Ad Astra Ab... Thank you for complete... Ad Astra Abyss... nothing else is gonna pop out at us, right? We're in the clear? I'm just gonna do a quick countdown to be safe. 3, 2, 1. Ahem. Alrighty then, everyone. Cheers! Now that hit the spot. It's getting dark, so we'd better call it a day. Get some rest tonight, guys. We can claim our prizes tomorrow. Hey, what about the food? Let's dig in while it's still hot. Meat beats grain fruit any day of the week. I'm with you on that. After a meal like that, all Paimon wants to do is just flop down on the grass. Then go ahead and flop. Who's stopping you? Want to join in, little buddy? Oh, look at all those beautiful stars. Careful. You nearly knocked my hat off. Sorry.
Yeah. Never has a ray of light lingered so enduring, falling from the heavens, soft as moonlight's mirth, hanging on the hush of night, a sleepless song alluring. Blossom fills the gentle folds that cross the smiling earth. Traveler, Paimon, over here! You're here, Mualani! Oh, and those strange scholars are here too. Good morning, you two. Morning! So when are we leaving? Seems you're as excited as a child before the start of our journey. I just want to get down to business as soon as possible. You know this is no leisurely spring stroll, so I hope we can all act a little more professional. Don't worry, I'm a very professional guide. Our journey to the mysterious island has officially begun. Yay! First, do you all see the statue here? Uh-huh. Is it an important clue? Well, no, it's not a clue at all. He was the first chief of the people of the Springs who came back from the mysterious island and set up this place. It's a monument. The first thing we need to do before we set off is to touch the statue and pray to our ancestors. This will make our journey to the mysterious island smoother. Is there any theoretical basis to support that claim? A theoretical basis? No, but my teacher taught me it's an essential step before heading to the mysterious island. Very good. You didn't try to argue with me over something that you aren't knowledgeable about. That's very professional of you. Sure, but since this practice doesn't have an empirical basis, I won't be able to include it in my thesis. Come on, everyone. Greetings to my ancestors. As your descendant, I'm about to follow in your footsteps and witness your accomplishments. Allow me to depart under your gaze and return under your protective watch. It really feels like we're about to embark on a great adventure! Now, please get ready. We're going to look for the first clue. Speaking of which, where should we look for the clue? At a place where many gather. Like a party. Huh? Wow, there are a lot of Kaholosaurs here!
As expected, the first clue is related to the Kaholasaurs. When people from outside the tribe get a copy of the map, most can deduce that the first clue is related to the Kaholasaurs. But they often end up looking in the wrong direction. When the first chief created the map, he left a special mark for this part. It's a code that the tribe uses to indicate a herd of them. So it'll be impossible to gain any leads from just finding one or two stray Kaholasaurs. You're a real pro at this, Mualani. But according to the information I've been able to find, Kaholasaurs don't like gathering as herds unless it's to compete for the hot springs. So let me tell you a secret that only a guide from the people of the springs would know. It so happens that wild Kaholasaurs periodically gather in the valley up ahead. It's almost like how our tribe gathers together for festivals. Still, as soon as the season changes, the herd quickly disperses again. Unless you're a guide who's always running across Natlan, it would be very rare to ever witness such a thing. This is a thing? I need to note this down right away and include an explanation as a part of my thesis. According to what I've deciphered from the map, a clue is hidden deep in that valley. But to get there, won't we have to get through the herd of Kaholasaurs? We'll have to think of a way to sneak past without startling them. They're gathering together with their friends, so I'm sure they don't want to be disturbed. You mean we're going to have to walk through the Kaholasaur herd? That feels a little... Given we've agreed to work together, everyone should do their part. However, Karia has been attacked by Kaholasaurs before, so this isn't an ideal plan for her. But it shouldn't be a problem at all for me. Let's have Karia wait here, and I'll take over all the tasks that were supposed to be entrusted to her. No worries. We don't need everyone to go. We actually need someone to stay and look after the luggage, so we'll leave that to you two. Traveler, Paimon, please come with me. Is that so? Then that works out perfectly. And now I understand how much you care for your assistant scholar. Follow me and stay close. Oh no, we've been spotted. Let's back off and try again. These Kaholosaurs sure seem on guard. We'll never get through. Given you've already used the information provided by the map to deduce that the clue is in that valley, why don't you simply chase them away? You're pretty strong, aren't you? First of all, the elders of the tribe have always warned us to never hurt the Kaholosaurs. Doing so will almost certainly bring bad luck. And secondly, you can't just show up and intrude on others' gatherings, much less make them leave. That's just terrible. But on what basis? Okay, so can we figure out another way to enter the valley? There must be a way to enter the valley without startling them. It'd take a while for me to come up with a solution on my own, so I'd like to ask everyone to help come up with some ideas. Let Paimon think. Oh, is there a detour or another way around? According to the map, the clue is right in the middle of the Kaholasaur herd. Even if we try to approach from the other side, we'll just run into the same problem. This is tricky. Karia, I've noticed that you only talk when you're trying to help smooth things over between Varamdra and the others. I'm sure you must have some ideas of your own, so why don't you share them with us? Me? All right. When Varamdra decided to look for leads on the Kaholasaurs, I wanted to help, and so I also looked up some information about the creatures. I discovered something very interesting. We thought that the Kaholasaurs relied on their hearing to track their prey, but they also possess a very keen sense of smell. But I'm not sure how useful that information is. Oh. That was actually very useful, Miss Karia. You can just call me Karia. In that case, please stay here and keep an eye on the luggage. Traveler, Paimon, come with me. I've got an idea.
What's this? The key to making our way through the herd. If the Kaholosaurs have a keen sense of smell, then even if we try to sneak around and stay out of sight, they'll still notice us once we get close enough. But this plant can help us solve that problem, because its fragrance is very similar to the scent of a Kaholosaur. We can apply the plant's extract to our bodies and trick their sense of smell. So, we're gonna rub plant juice on ourselves? Don't worry, it's also good for your skin. Oh, Paimon feels all wet and slimy. But this actually does smell like a Kaholosaur. Perfect. Okay, let's try to make our way through again. Follow me and stay close. Be sure to stay out of sight. What's that sound? Careful! Oh, it's just a young Kaholosaur. Don't worry, this little one doesn't pose any danger. Follow me and stay close. How could there be so many here? We can't get through! Oh, I have an idea. Wait here. Come on! Careful! Don't startle them. We must be getting close. Look, a bunch are gathering around that rock. What are they doing? Maybe when things start to get boring, they gather together and talk about something fun? Too bad I can't understand what they're saying. But Paimon thought guides from the people of the springs could understand Kaholosaurs. Sounds like someone has been trying to trick you. True, they were definitely trying to scam us. Huh? Do you see that on the rock? It looks like some kind of drawing. I've heard that there is a type of moss that changes color when it reacts to the biological signals released by Kaholosaurs. But to trigger that sort of reaction, you'd need a huge number of Kaholosaurs. That must be the clue! Should we take a picture? Oh, the flash might disturb them. Let me try to copy it down. So we've passed the first stage of the journey now, right? I see. Had we chosen to drive the Kaholosaurs off, then we never would have found this lead. Seems there was a logical basis for everything you said after all. Has he always been this way, Miss Karia? He's just obsessed with his research.
That's all. At least this has shown that my judgment is correct. I've proven my trustworthiness. And so, there should be no need for us to argue next time. Yes, I understand. And I suppose that'll help us avoid wasting time. Ooh, Alani really knows how to lead our group. Next, we'll need to use the lead we found to uncover our next destination. Now, what does this pattern represent? Hard to tell. Paimon certainly doesn't have any idea what it's trying to get at. Aha! I got it. Though the lines are kinda rough, I can still see that they represent the boundaries between the water and the land at Jadeskirt Knoll. We can use this to fill in the hole on the map and find our next destination. Really? You got all that just from some rough lines? Well, intuition is also a part of it. Maybe I've just seen too many maps as a guide, and now it's easier for me to pick up on patterns like that. All right, break time is over. Let's get ready to move. Watch this! Okay, this is the place. So, where do we go next? I'm not completely sure yet. The map seems to indicate there's a mechanism here that crosses the water. But I still need to think about what these lines might be referring to. I knew it! My theory was correct! Sounds like he's got something to say again. If you have any suggestions, then please feel free to share. I believe the mechanism that the lines are indicating is a spirit way. That is a possibility. But I don't remember anyone from the tribe setting up a spirit door around here. According to my theory, it might not have been set up by humans. The dragons living in that land also used a similar device, long before the humans. Speaking of which, the spirit doors your tribe uses may have been built imitating the dragon ones. Oh, I remember now. Uncle New did mention this possibility to me before. After learning about the legend, I realized that it was connected to my research, and so I looked up a lot of related information. Even though I haven't found an exact route to the mysterious island, I'm fairly certain I've deduced the geographical features of the island's surrounding areas. Firstly, it's at an intersection between water and land, and secondly, there should be a high concentration of phlogiston. My research indicates that the Spirit Way was originally a natural phenomenon caused by the flow of phlogiston.
Therefore, the area must contain many potential spirit ways, and the dragons who lived here in ancient times may have left behind some devices to control them. Oh, amazing! Now it all makes sense. Now everyone's contributing to the team. You flatter me. If my theory is correct, we should already be very close to the mysterious island. Once you've unlocked the mechanism, we'll be able to derive the island's location. All right. Then let's start searching for the dragon's spirit door. That's just a quick and easy name. I won't be able to include it in my thesis. Given the dragons used the device long before the humans, we should stick with a name that references no human concepts. Calling it a phlogiston node would be much more appropriate. Then let's start searching for the phlogiston node. Speaking of which, what does it look like exactly? If I'm not mistaken... Look that way! Whoa! It started glowing! This should be it, right? Looks like we can activate it once we get close enough. The light does remind me of a spirit way. But according to the map, there should be 2 more phlogiston nodes. Let's keep searching, everyone. Those memories. So dark. Paimon sees it! Oh, but it's way up high. We'll need to find a way up there. The day has finally come. Oz, reveal thyself! We finally found all of them. Great work, everyone! Okay, now first, we need to figure out how to control this thing. Its qualities are very similar to that of a man-made device, but it doesn't seem as intuitive to me. Is there something wrong? See, look at this. After activating a normal spirit door, we could just go ahead and use it. But this one requires someone to stay and keep operating it here. Also, according to the map, we need to activate the mechanism and switch between different phlogiston nodes to change the path of the spirit way. If we don't operate the nodes properly, then the people on the spirit way will come tumbling from the sky. Isn't that super dangerous? In theory, the process should be very safe, but only if the 3 phlogiston nodes are each being operated by someone. Do you think you'd be able to operate it? I just tried, and it clearly requires more skill than a typical spirit door. Though I've never tried before, I've read a lot of information and theoretically should be able to properly control it. Let me give it a try.
But in theory, this shouldn't happen. If Verandra can control it, then that also rules out me. Okay, well, how about you? After all the adventures he's been on, handling something like this should be easy peasy. All right. Then it'll be up to the Traveler to stay here and operate the phlogiston node. I'll go activate the mechanism. I'll let you know when we need to switch nodes. Just make sure you quickly head to the corresponding node, and we should make it safely. Wait, but handling it this way sounds even more dangerous, Mualani. Don't worry. It looks like the spirit ways are all above the water. I'm pretty good at swimming, so I'm not afraid if I end up falling in. But it's so high, and you'll be falling so fast. If we don't manage to reach a node in time, or if we make a mistake, there's a lot that can happen. Do you still remember the promise we made before we left, Paimon? Only those who can trust each other with their lives can reach the mysterious island. Since you two are willing to trust me, then naturally, I'm willing to trust you. Alrighty. Please be careful. To the spirit way on the right! Please, activate the next node! Paimon heard Mualani shouting just now. Let's go find the node we need. We did it, Mualani! Let's ride! That rest was just what we needed. Come on, let's go find the others. It's rise claiming time. Climb up, the path ends up ahead. Switch to the next spirit way. Traveler, get to the next node! Got it! Paimon heard Mualani shouting just now. Let's go find the node we need. Mualani, we've taken care of the final node. Please be careful. That was perfect. You were amazing, Mualani. There were a couple of moments Paimon thought it was over. I'm confident I could do it all over again. Wait, why are the phlogiston nodes no longer lit? Oh no, you're right. It appears the phlogiston nodes here need to automatically recharge. Once they're activated, they'll be unusable for some time. In that case, no matter what happens next, we have to seize our chance. Otherwise, who knows how long we'll have to wait for another shot.
Do you hear that? The weather's getting gloomy, and a bunch of whirlpools just appeared in the water. Yes, we need to get to higher ground and take a look. Hey, look over there! Whoa! There's a giant whirlpool over there! Yep, and that's our next stop. Huh? What do you mean? The info I deciphered from the map points to only one possibility. To reach the mysterious island, we must enter that massive whirlpool. No way! Forgive me for being frank, but as a guide of the people of the Springs, I'm sure you understand the danger of such a vortex even better than we do. Yes, I know. But whether it's the information deciphered from the map, or the direction of the spirit wave that I observed in the air, everything points to the path ahead being hidden in that whirlpool. And what if you're wrong? Verandra. I'm not trying to be unreasonable. Unfortunately, I'm very knowledgeable in this area. The spirit waves must have affected the nearby bodies of water and lowered the water level. That's why the whirlpools appeared. At this rate, some of the land that was once underwater will soon reappear at the surface and see the light of day again. Don't you think that sounds more like the definition of a mysterious island? So, our goal should be the shallow waters. If we enter that vortex, the undercurrents will drag us to the bottomless abyss. He does seem to have a point. I can't find any evidence to refute your claim for the moment, but I still trust my judgment. Then it seems like it's time for our collaboration to come to an end. But didn't we all agree to trust each other? I have reached this conclusion based on my field of expertise, and I cannot deny it, even if you try to convince me otherwise. From now on, let us each choose our own way. No, I refuse. You? Letting your clients separate themselves from the group in the middle of a journey will result in the worst luck possible. I will not agree to that. Then we can implement the plan I proposed at the very beginning. You're not my guide, and as such, you don't have to take responsibility for me. Oh, but you can't do that once you've traveled together as a group. If you were to leave now, we'll all be hit with bad luck. It's now beyond both our control. How about this? You and Karia wait here. We'll go first and investigate the whirlpool. I know you like to explain everything with theories and logic, so let me build my case first, and then I'll come back to convince you. Well, Traveler, Paimon, let's get going.
A massive whirlpool is up ahead. Just the thought of going in there is making Paimon dizzy. Do you also think that this is a reckless decision? Well... It's okay. That's completely normal. Actually, I completely understand how Varamdra feels. This is just how it is to be a guide. The tribe's experiences passed down from generation to generation are what give us the ability to guide our guests through hardships. This gives us the power to decide which way we should go. But it also means that we must bear the consequences of our mistakes and judgment, which could be quite dire this time. Although I'm pretty convinced that all the leads we have collected are pointing us to the whirlpool, I still don't know what awaits us inside. If the scholars still choose to reject my plan, I won't have the confidence to ask them to only do as I say. The same goes for the two of you. You are the commissioners, so if you think this is too risky, then it's perfectly reasonable if you want to end the trip here. The good news is that I know the way back to the tribe very well. Muhalani? Traveler. That's right. You've trusted us before, Mualani. Now it's our turn to trust you. Besides, it's gonna take more than a whirlpool to scare the two of us. We all managed to make it back from the Night Kingdom. After an experience like that, what's so scary about being sucked into a whirlpool? Aw, Paimon. Come on, bring it in again. All right. Let's investigate this whirlpool and see if we can gather any info to convince that scholar. Matters of luck aside, he definitely knows a lot about geography, and we'll need him on the team. I know, it's just that we can't see much from here. I'll get closer to the water and have another look. Wait a sec. Is it just Paimon, or does the whirlpool seem to be getting smaller? You're right. Maybe it's just like the phlogiston nodes and can only be active for a certain amount of time. That means we need to hurry. Miss Guide, we have a problem. Karia, what are you doing here? I tried to persuade him, but Varamdra insisted on verifying his theory first. He said that the water to the south was about to be shallow enough to wade through. But after he took a few steps, the water suddenly began to surge and he was swept away. I'm not much of a swimmer, so I came to call for help. Oh, why did this have to happen now? Can we still make it into the whirlpool? No time to hesitate. I'll get in the water and rescue him. Just tell me which way he went, Karia. Karia came and found us just in time. Oh, there they are! Varamdra, thank goodness you're all right. Thank you so much, Miss Guide. Oh, didn't I tell you to wait for me? Judging by the changes in the water's surface, the path to the mysterious island wouldn't be around for long. I didn't want to miss this opportunity. It's just... I didn't expect my calculations to be wrong. It seems you were right. Right, who knows if we can make it back in time now? Huh? Well, the whirlpools have disappeared! Seems we missed our chance. Why would you give up on such an opportunity to come rescue me? How can you say that? It's already bad enough that you had to be left behind. Do you think I'd let anyone in my group drown?
I'm really sorry. Don't feel guilty, Karia. I think if I reactivate the nodes, that will cause the whirlpools to reappear. The only problem is that we still don't know exactly when we'll be able to do that. It's already getting late now, and we've been on the move for a whole day. As your guide, I suggest we make camp first and have a good meal. We can talk about the other stuff tomorrow. Now that you mention it, Paimon is feeling a little hungry. Hey, Paimon's stomach can be very sensible. It won't interrupt while everyone's busy solving puzzles. We have plenty of tasty things to eat. Let's just find a suitable spot to make camp. I like that place right over there. Is this the spot? Let Paimon and the Traveler help set up the tent. Go ahead. I'll take care of the fire. Oh, and here's a little camping tip. It's best to set the tent upwind from the campfire. Reduced to just standing around. How absurd. What do you think? This is a specialty dish I learned to make that's perfect for camping. It really hits the spot. You're a great cook, Mualani. Karia helped out quite a bit, so she deserves some credit too. No. I'm just happy I was able to help out. What was that sound? Oh, it's scary to camp out at night. Don't worry. Remember the record player I bought? Let me go turn it on. Listen. Not bad, right? Wow, so it really works! Paimon thought you were just playing it for good luck! My parents told me that most of the valuable experience from our ancestors is hidden in various customs. It's always better to trust our traditions. Guess that makes sense. In a sense, this trip to the mysterious island is also a custom left behind by the first chief of the tribe. I wonder what kind of experience he's trying to share with us.
Even though I've heard my parents tell stories since I was little, I actually don't know too much about him. It's said that he was the first person to make a map of Natlan. And even the first person to become friends with the Kaholosaurus. That sounds pretty amazing. Yeah. There isn't a place in Natlan that he didn't visit. Even the most remote parts bear his footprints. Even now, no one has even come close to his reputation and status as a guide. His trip to the mysterious island is the most legendary of all his accomplishments. But oddly enough, after returning from the mysterious island, he laid aside his yearning for adventure and chose to settle down. That's how the tribe was founded. It really makes me wonder what the journey meant to him. A camping trip shouldn't be this stuffy and quiet. Everyone needs to help make it more lively. How about this? Before we rest for the night, let's have a bonfire party. If we're going to go plunging into that whirlpool tomorrow, then wouldn't it be best to try to rest and conserve energy now? Now's not the time to be a party pooper. You ought to agree to ideas from the one who rescued you today. Yeah, she's right! All right. So what do the rules stipulate for a bonfire party? Rules? A bonfire doesn't have any rules. Everyone just needs to have a good time. How about this? I'll ask everyone a question, and then we'll take turns saying what's on our mind. Okay, sounds fun enough. So, for the first question, what's the purpose of a journey? Oh, we were just talking about this. Let's hear everyone's ideas, and maybe we can figure out what the first chief was thinking back when he made the trip. Paimon can go first. If you ask Paimon what the purpose of a journey is, it'd definitely be about treasure and all kinds of delicious food. And most importantly, it's about making the trip together with your companions. Yes, I can't agree more. Okay, next person. How about you, Traveler?
You sure are taking your time thinking about it. Oh, I get it. You must have passed through many nations before making it to Natlan, right? It's quite possible that your experience traveling is more than what I have as a guide. It's understandable that you can't explain it off the top of your head. Why don't I circle back to you later? You can tell me once you have a clear answer. Next, let's hear what Karia has to say. Me? If you ask about my travels, well, this is actually my first time traveling, so I don't have anything useful to contribute. That doesn't matter. This is a party around the bonfire, not some research seminar. All right. If I had to say what the meaning of a journey is, I'd say it provides an opportunity for true companionship. Before you reach the destination, you don't need to think about anything outside the trip itself. As long as you stick together with your companions, you won't have any trouble to worry about. Yeah, I get it. I'm on cue! Uh-huh. I hope that didn't sound too silly. All right. Now it's Varamdra's turn. All right, if you insist. In my opinion, our goals and dreams in life are all in pursuit of what we call results. The so-called journey is but a path that leads to these results. So, the greatest meaning of a journey lies in managing to find the right result. Not sure I completely get what you mean. There's nothing difficult to understand. It's the same as the decision of your first chief. He must have discovered enough valuable results after visiting the mysterious island to decide that he should end his journey. Once you've achieved the results you want, any additional journeys would become all but meaningless. Before coming here, someone had stolen the results of one of my research projects. All that person had to do was sign his name on my achievements, and he was able to take all of the honors. All my effort vanished into the air as though it never existed. Do you understand now, Miss Guide? Without results, the journey is meaningless. I sympathize with your situation, but I'm afraid I can't agree with your take. I don't need your sympathy. As long as I can reach the mysterious island and find the correct results, my pain and struggles will become just another insignificant part of the process. What happened during the day already proved that my theories were wrong, so I'm willing to trust your judgment. I apologize for our previous argument. I must make it to the mysterious island, and if I have to entrust my life to someone else to achieve that goal, then so be it! Was that actually supposed to be an apology? Because it sounded kinda awkward. Actually, there's a saying among the guides of the people of the Springs. If the goal of the journey was to reach the destination, then you should have never left the house to begin with. Because the final destination of every journey is your home. It would be disrespectful of my duties as a guide if I were just taking tourists straight to where they wanted to go. It's my hope to also make everyone feel happy along the way to their destination. That is what I would truly call a journey. And that is my answer. Just as you don't agree with me, I can't agree with your point of view either. I'm not too worried about that. After all, another purpose of traveling is to help people understand each other better. What sort of logic is that? All right, that's it for this round. Since it's still early, how about we tell some horror stories next? Huh? Oh, now Paimon's scared. Paimon slept so well. Oh, Mulan and the others seem to be up already. Let's go see what they're up to.
Those memories, so dark. Huh. โหลแป๊บเป็นไงบ้างJust in สวัสดีครั time. บ I was about to ส go วัสดี look ค for รับ you. ได้ลินเนียยังเนี่ย Already caused the ยังเลยฮะ walls to reappear again? We're in luck. ยัง The เค็มอยู่ยัง phlogiston เหนียวอยู่ nodes were recharged by dawn. I had Karya and Veron ขายเท่าไหร่ the nodes 10 this time, and we were able to quickly unlock น่า the จะ50 โล mechanism. ไปแล้วฮะน่าจะ We were 20 กว่าโล practicing นะ all ง่าย2 morning ที so อะ they could get the hang of controlling them. 2-3 ที Oh, it seems after apologizing, you've already become trusted members of the team. ไม่มีแต่คนบอกว่า SCB มันแพงว่ะแบบจริงว่ะแพงจริงว่ะ He's right. ไม่ We รู้ should ครับ really hurry over to the massive ต้องไปประเมิน whirlpool มูลค่า again. เอาครับ เพราะว่าธุรกิจมัน Even เย though อะอ we ยู่ had this discussion yesterday, I still want to double check. You all trust me, ไอ้ right? เรื่องแพงเรื่องถูกที่ผมตอบไม่ถูกเลย มันมีวิธีประเมินหลายอย่างอะดูค่า PE ดูอะไรอันนี้ต้องไปศึกษาต่อกันเยอะๆเลยฮะ จริงๆ ถ้ามันดูแค่ PE แล้วมันรู้คนก็คงรวยกันหมดแล้วถูกปะ ก็ใช่ Paimon accidentally swallowed some water. Ugh, so พี่ว่ามันต้องรู้อะไรบางอย่างที่แบบ what is this place? I can't believe it. There are subterranean caverns under the water. ที่มันแบบมันต้องรู้แบบระดับที่มันกำลังจะทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะรู้ว่ามันแบบมีอนาคตหรือเปล่าไม่งั้นถ้าแค่แบบเปิดดูการเงินเปิดดู EE dividend อะไรมันแล้วแบบรู้นะแค่เอาแค่นั้นนะให้บอท AI มันทำก็ได้ป่ะใช่ป่ะต้องกดแป๊บเดียวมันก็เซิร์ชมาหาให้เราได้เป็นพันๆตัว กลุ่มธนาคารมันค่อนข้างลึกซึ้งนะถามผมมาผมก็เลยแบบเป็นผลที่ผมไม่ได้ซื้อเพิ่มมาสักพักก็ด้วยแหละอาจจะเพราะว่าไปตื่นเต้นกับหุ้นสหรัฐอยู่ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วรู้สึกว่าก็ค่อนข้างดีกว่าเก็บเงินสดไว้อะถ้าไม่ได้แบบว่าร้อนว่าต้องรีบใช้เงินอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถือเงินสดมันไม่ค่อยคือถ้ามั่นใจธนาคารมากกว่าผมซื้อหุ้นดีกว่าผมรู้สึกว่าอัตรามันต่างกันเยอะเลยเงินปันผลกับตัวกินดอกเบี้ยแบงก์ก็คือ%กว่า 2% เต็มที่ It appears these caves were formed by volcanic เจีย activity. ลองดู I see. Then the ลองดู spirit ก่อน waves ว่า were conducting lava deep underground. แล้วมันจะเป็นยังไง Lava's flow created temporary holes 1 เดือน จั เนี่ย นหน้าพี่ก็จะได้เห็นราคาแล้วพรุ่งนี้ก็จะเห็นราคาแล้วว่ามันจะไปขนาดไหน เพราะหลังจาก XD มันเลย XD ไปฮะดูว่ามันจะร่วงขนาดไหนใช่ไหม จริงๆมันจะส่งผลตั้งแต่วันจันทร์เลยพี่วันที่ขึ้นวันแรกอะแหละตอบโจทย์สุดแล้วแต่งั้นร่วงก็คงไม่ได้มากแล้ววันที่ขึ้นอาจจะร่วงหนักสุด Let's keep going, everyone. เพราะว่าทุกคนรู้แล้วว่าวันนั้นตัวเองได้ปันผลแล้วต่อให้พี่ขายหุ้นนี้วันจันทร์พี่ก็ได้ตังค์ปันผลแล้วนะเพราะพี่ซื้อก่อนขึ้นแล้วไง เราจะรู้มูลค่าจริงมันก็ต่อเมื่อทุกคนขายกันขายเสร็จแล้ว
นั่นแหละราคาที่แท้จริงแล้วผม By royal decree. Let's ride. Ooh, what's that light? Let's keep going. We'll be able to see more clearly up ahead. ก็แป๊บมี SNP ป่ะ Watch your step. Follow closely, everyone. SNP มีครับก็ที่ผมเคยบอกไงผมมีตั้งแต่สมัย SSF แล้ว Heads up! These volcanic caves aren't very stable. SNP แบบไหน SNP แบบ SNP ของไทยหรือ SNP แบบ PDF ผมซื้อผ่านกองทุนไทยครับซื้อของ SCB S&P 500ตอนนั้นซื้อเพราะลดหย่อนภาษีเดี๋ยวรอดูมาว่ามีกองไหนลดหย่อนได้อีกบ้างไอ้ SCB ของ SNP เนี่ยมันเวลามันขึ้นลงมันขึ้นเป็นราคาอะไรเป็นบาท เป็นบาท Let's look around together and see what we can find. แต่มันก็คือแล้วมันคำนวณในนี่หรือเปล่าวะแบบเวลาแต่มันขึ้นลงอ่ะมันคำนวณตามดอลลาร์ป่ะ There are plants growing here? ตอบยากผมไม่รู้ไส้ในว่าเขามันมีเรื่องของป้องกันค่าความเสี่ยงไว้หรือเปล่าต้องไปดูอีกอินกับดัชนีใช่แต่ว่าค่าเงินผันป่วนทางนี่ผมไม่รู้ว่ายังไงผมไม่เคยศึกษาลึกขนาดนั้น Isn't that the talisman จริงเหรอแป๊บไม่เอาขนาดนั้นแต่แป๊บกดซื้อเหรอผมไม่ได้สนใจขนาดนั้นอ่ะต้องดูว่าเอาเรื่องอยู่นะจริงๆมันก็ควรรู้ลึกๆแหละว่าแบบเวลาค่าเงินเปลี่ยนไปแล้วพวกนี้มีผลยังไงอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้ศึกษาเยอะขนาดนั้นเพราะจริงๆอ่ะไอ้จุดเนี้ยมันคือจุดสำคัญเลยอ่ะว่าชิมมันเด้งMore falling rocks! Seems like this cave is getting more and more unstable by the minute. There's so much lava, and it's getting pretty hot. The lava here doesn't look very stable. I'm afraid we can't stay here for long. From here, the light seems to be getting brighter. Speaking of which, where is that light coming from? ขึ้นมาเยอะป่ะ SCB ของแป๊บอ่ะ There seems to be a mark that matches that ไอ้ SNP 500ขึ้นมาเยอะไหมถ้าเป็นกองที่ซื้อตั้งแต่สมัยตอนก่อนลดหย่อนภาษีเนี่ยก่อนหน้านั้นเลยอ่ะเดี๋ยวผมดูเนี่ย I've got it! I've got it! มันขึ้นเท่ากับสหรัฐไหมที่อยากดูแค่ตรงนี้ That's the mysterious island. That's where we should go next. Really? มันนำมาเทียบกันไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่า คือบ้านเราก็ขายเป็นหน่วยลงทุนนะพี่หน่วยลงทุนราคาเปิดกองทุนมันก็10 บาทถ้าฝั่งเขาขึ้นมันก็ขึ้นตามราคาหน่วยก็ขึ้นถ้าลงก็ลงตามมันไม่ได้วิ่งเป็นดัชนีเหมือนกันเนี่ยมันก็เลยไม่รู้เทียบยังไง What it was actually referring to was an extremely rare mineral known as หน่วยลงทุนมันมีค่าเท่ากับอะไร large amounts of lava are quickly cooled. ผมว่าสูตรการคำนวณมันน่าจะหารจากค่าเฉลี่ยเงินกองทุนทั้งหมดที่คนรวมกัน can't be moved in time. It begins to accumulate, resulting in the alluring golden glow. If I'm not mistaken,
There'll be a เอางี้ large เดี๋ยวเวลาเรา quantity ซื้อ of SNP lava, อ่ะ and the เราได้อะไร stars มา will be floating on the lava. An entire ก็ island กองทุน of มี2 แบบ vulcanite พี่ ore. แบบสะสมก็คือ accumulate กับแบบที่จ่ายปันผลน่าจะเป็นคลาส A มั้งคือไม่น่าจะเป็นตัวที่เป็นตัว A มั้ง accumulate มันจะมีอยู่ต้องไปดูอีกอะพี่ลึกอันนี้ผมไม่มีความรู้ที่จะอธิบายเลยถ้าพี่อยากรู้พี่ต้องหาอ่านเองอันนี้ Wait, Paimon. ผมมีแค่ตัวอย่างว่าผมซื้อแต่ถ้าพี่ถามอะไรผมตอบไม่ได้เลยพี่อาจจะสงสัยว่าผมดูน้อยมากแล้วผมซื้อทำไมแต่ผมแค่รู้สึกว่าผมสนใจแค่ว่าถ้ามันมีแนวโน้มขึ้นผมซื้อถ้าเรื่องภาษีได้ผมซื้อแต่ถ้าให้ซื้อเรื่องภาษีหุ้นไทยผมไม่ซื้อถ้าไม่จำเป็นพอรู้สึกว่ามันตอบยาวมันจะขึ้นไม่ขึ้นเลยไงแต่พูดถึงว่าปลายปีที่แล้วก็ซื้อมาก็ขาดทุนนะแต่ตอนนี้ก็กลับมาที่เดิมนะหุ้นไทยเนี่ยพูดยากอีกพี่มีความรู้สึกว่าหุ้นไทยอ่ะมันต้องลงเยอะๆแบบลงไป1,200อะไรเงี้ยเราค่อยซื้อเองอย่างนั้นนะ ลงมาแล้วอยู่1,200นะพี่ไปแล้วจะกลับมาแล้วด้วย ค่อนข้างที่แบบถ้าซื้อตอนนั้นน่ะโอกาสที่แม่งจะเจ๊งมันก็น้อยไงแต่ถ้าเรามาซื้อช่วงแบบกลางๆแล้วอย่างเงี้ยมันก็มีสิทธิ์ไปต่อหรือมันก็มีสิทธิ์ลงได้เยอะกว่าตัว ADF ที่เคยซื้อไว้เมื่อหลายปีที่แล้วน่าจะมัน4-5 ปีแล้วมั้ง4 กว่าปีที่แล้วบวกอยู่ 40% แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนั้นนะแค่หลักหมื่น Please trust my judgment. ตอนนั้นผมอยากรู้ก็เลยลองซื้อเฉย ปัญหาเลยคือคนเรามันต้องมีตัวเลขในใจอยู่ว่าที่ตรงไหนเราถึงจะพอใจแล้วเราก็จะซื้อใช่ไหมพอมันลงไปจุดนั้นเราก็ควรแต่ความเป็นจริงคือพอมันลงไปถึงจุดนั้นปุ๊บเราก็อยากจะคิดว่ามันจะลงต่อหรือเปล่าวะนั่นรอไปแล้วก็ไม่ได้ซื้อแล้วก็ทีนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น We must stop him. เอาจริงๆที่ดีเราควรมีแผนด้วยว่าแบบมันควรจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่แต่ผมรู้สึกว่าผมทำหน้าที่แค่เหมือนลงทุนแล้วก็บันทึกอะแต่ผมไม่ได้แบบมีแผนในใจว่าปีนี้มันต้องขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละคือข้อเสียผมว่าผมไม่มีความรู้ด้านคณิตศาสตร์พวกนี้ว่ะแล้วผมอาจจะไม่ได้ศึกษารายละเอียดด้วย Where did these monsters come from? These monsters. Looks like the lava here is becoming active again. Misguide. Verandra, He'll be trapped by the lava. We need to hurry and take care of these monsters. แป๊บก็แบบเรียกว่าใช้ความรู้สึกล้วนๆจริงๆมันก็บอกข้อมูลที่มีแหละแต่ไม่ใช่ข้อมูลในเชิงตัวเลขก็ดูสถานการณ์ดูข่าวดูว่าอะไรควรซื้อดูว่าสินทรัพย์ไหนควรจะไปแล้วมันก็มีให้ดูผิดดูถูกคนกันไปหายใหญ่ของที่ไทยเลยตลาดมันเล็กเกินไปเล็กตลาดมันเล็กมันโดนตลาดโดนเจ้ามือเล่นได้ง่ายๆเลยหุ้นไทยเนี่ยใช่ผมก็ดูผิดบ่อยนะจริงๆล่าสุดก็ดูผิดช่วงที่ DCA กองทุนอินเดียไปปีนึงอ่ะนั่นก็คือเสียเวลาไปปีนึงที่ไม่ได้เลยนะทุกวันนี้อินเดียก็ยังลบอยู่นะผมกองทุนก็ยังลบอยู่ก็เลยรู้สึกว่าบางทีก็ใช้แบบข้อมูลที่ไม่รู้ลึกมากไม่รู้เศรษฐกิจในประเทศใช้ความรู้สึกก็ไม่ได้ช่วยอะไรบางทีไปเล่นท่าประหลาดอย่างเงี้ยคือพี่มองว่าหุ้นไทยถ้าเราจะรอดเราซื้อแบบซื้อถูกอย่างเดียวอ่ะมันเราถึงจะรอดอ่ะไม่งั้นเราโดนแน่นอนคำถามต่อมาคือตอนนี้พี่คิวมันถูกหรือยังไงตอนนี้พี่ว่าไม่ต้องตอบเป็นรายตัวด้วยนะหมายถึงว่าแบบถามว่าตลาดถูกไหมผมว่าพี่กับผมคิดเหมือนกันว่าตลาดจะไม่ถูกแล้วเพราะว่าด้วยดัชนีมันไม่ถูกแล้ว1,400 กว่าเนี่ยไม่ถูกแล้วเทียบกับเศรษฐกิจที่ไม่ไปไหนเลยแต่ถ้ารายกลุ่มรายเซกเตอร์นี่ตอบยากพี่คิดอยู่ว่าถ้าลง S&P อ่ะค่อนข้างปลอดภัยว่า S&P ต่อให้เซ็ตมันลง
SCB S&T ราคามันก็ยังนิ่งอยู่เหมือนเดิมปะ หมายถึงว่าต่อให้จะลงคือต่อให้เซ็ตมันลงแต่ SCB S&T ราคามันนิ่งคือมันก็ลงโคตลาดกันพี่ SCB 500มันลงทุนในตลาดสหรัฐเซ็ตไม่ตลาดไทยไม่เกี่ยวอยู่แล้วไม่นับเป็นหุ้นไทยใช่ไหมไม่นับพี่ S&P 500คือดัชนีที่ลงทุนแต่หุ้นสหรัฐอย่างเดียวแต่ว่ามันจะมีสัดส่วนที่ลงทุนเพื่อป้องกันความเสี่ยงโดยเช่นแบบลงทุนพันธบัตรตราสารโบบาอะไรต้องไปดูเพิ่มพี่แต่ก็คือราคาไม่สะท้อนเซ็ตใช่ปะล่ะไม่เกี่ยวกับเซ็ตใช่ครับใช่แล้วแต่ไม่เสียภาษีหุ้นนอกถ้าเป็นกองทุนต้องดูเงื่อนไขแต่ละกองทุนจำได้ว่า เรื่องของภาษีอ่ะเดี๋ยวนะผมจะมาทีดีๆตอบไม่ถูกเรื่องของตัวกองทุนอ่ะกองทุนมันจะมีประเด็นว่ากำไรส่วนต่างที่ได้อ่ะพี่ไม่ต้องเสียภาษีซื้อ10 บาทขาย12 บาทไม่ต้องเสียภาษีส่วนต่าง2 บาทเงินปันผลที่ได้จากกองทุนไม่ต้องเสียภาษีแต่ถ้าพี่ซื้อหุ้นตรงๆหรือไปซื้อจาก ETF ตรงๆที่เป็นของต่างประเทศอ่ะเสียภาษีทุกดอกนั่นแหละความต่างกันแต่เวลาเราได้เราก็ได้เยอะกว่าใช่ไหมล่ะมันไม่ต้องห่วงไงตอบไม่ได้ต้องมาดูว่าโดนหักภาษีแล้วเยอะกว่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่คำนวณไม่ได้คำนวณเรื่องนี้แหละก็เลยตอบยากมัน 30% ป่ะที่ผมเคยดูไว้อะโดนขึ้นทั้งร่องเลยเข้ามาขายได้ส่วนต่างกำไรคือถ้าเป็นปันผลโดน 30% ก่อนมั้งแล้วก็ถ้าเป็นส่วนต่างสมมติว่าซื้อต่างประเทศ ETF ราคา10ขาย15อย่างเงี้ย5 บาทต้องมายื่นเป็นรายได้เสียภาษีบุคคลธรรมดาตามขั้นบันไดอันนี้ก็ตอบไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่คือถ้ามันจะแบบได้เงินจริงๆมันต้องแบบขึ้นมา 50% บวกอย่างนั้นขายยังไงก็คุ้มแต่ก็ต้องดูค่าเงินอีกด้วยไงว่าแบบที่ตอนขายแม่งบาทแข็งหรือบาทอ่อนขึ้นมา50%แล้วถามว่าถ้าเราซื้อจากตัวของกองทุนที่เป็นกองทุนไทยที่เป็นฟีดเดอร์ไปซื้อตัว S&P โดยตรงอ่ะมันกำไรกว่าหรือเปล่ามันก็ต้องมาคำนวณอย่างนั้นเลยผมก็มันมีคลิปนะพวกนี้ดูได้พี่คอมเนาะแบบซื้อกองทุนในไทยหรือว่าซื้อที่เป็นฟีดเดอร์ฟันตรงๆเลยแบบไหนกำไรกันเลยมันมีคนถามเยอะนะมันก็เคยมีคนเอามาตอบเรื่องแต่ผมว่าไม่ได้แคร์ซึ่งก็ไม่ได้ข้อดีควรจะแคร์ควรจะดูนิดนึงเหมือนผมติดลงตรงไหนไปแล้วผมก็แค่ไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนแหล่งอะขี้เกียจพี่ว่าแป๊บคุณจะไปเล่นผ่านเอาไปคลายนะเว้ยมันจะช่วยให้แป๊บคำนวณอะไรแบบนี้ได้แบบเร็วมากๆเลยเพราะทุกครั้งที่เราหาเงินมันคือการลงทุนมันจะทำให้เราแบบคำนวณได้เร็วว่าเราลงทุนไปอ่ะเราได้กำไรหรือเปล่าหรือเรากำลังแบบอยู่เฉยwon't allow my dearest senior to die here because of his own stubbornness. Karia. She's finally opening up. And it seems like she's just the person we need to talk some sense into him. Milani, the lava is almost here! Don't panic. It seems like the trick that Uncle New taught me is finally going to be put to use. Where did all these Kaholosaurs come from? No time to explain. Just get on. Got it, got it! Paimon accidentally choked on some water again while riding the Kaholosaur. Everyone okay? Let's take a head count. แต่เซียนแบงค์นี่คือเขาไม่เอาอะไรเลยเขาเอาทิสโก้อย่างเดียวเลยที่เคยคุยถือแต่ทิสโก้นะผมเคยถาม SCB แหละเขาก็บอกว่าแพง We escaped danger and made it back alive. That's what I call good luck.
เกตแบงค์นี่คืออย่างเดียวเลยอะออินอย่างเดียวแบบเจดิวอย่างเงี้ยแบบนั้นเลยอ่ะเข้าใจว่าตัวเดียวเหมือนผมเคยเห็นอยู่เจ้าตัวเคยส่งข้อมูลให้ดูอยู่เมื่อนานมาแล้ว Actually, according to the map, น่าจะตัวเดียวเลย we still have one more leg of จำ the ได้ว่า journey. ไม่ได้ส่งตัวอื่นมาให้ดูเลย Then which way should we go? Wait, aren't we back where we started? ออินเลยว่ะโคตรโหด Come on, let's go to the เอาจ statue. ริงๆถ้ามั่นใจก็ควรทำอย่างนั้นแหละพี่กระจายหลายตัวไม่โตที So, what's the point of coming back here again? Here, look! Some hidden words appeared on the statue after I touched it. Really? Let Paimon try. แต่จริงๆหุ้นปันผลนะคือตอนมันถูกมันน่าจัดเลยชุดใหญ่ไปกับพิษเลยนะ You have completed a challenge that even I found ambitious. And now แต่แม่งต้องแบบได้แบบราคา chance to จริง tell you my story. หุ้นปันผลที่รู้สึกว่า DTA แม่งไม่ใช่ You ทาง may เลือก have heard legends describing me as the best guide in all of มัน Nine. ต้องซื้อตอนแม่งแบบราคาแม่งถูกแบบถูกเลยอ่ะ I chased ก็คือยาวอย่างเงี้ยนะ facing ก็เลย countless dangers ดีเลยแต่ถ้าแบบทยอย DTA แล้วแบบเข้าแม่งรู้ราคาอย่างเงี้ย never failing to bring back ท้ายออกมามูลค่ารวมยังไง My ก็ fate was second to none. ถ้าไม่ได้เยอะอะ And yet, I never felt satisfied. So I found a new goal, a challenge that no one had ever achieved จะ before. คำนวณต้นทุนยากด้วยว่าเราแบบ Mysterious Island. ขายเรา Another chance ได้ to เท่าไหร่ prove myself. Unfortunately, my friends who had traveled with me all this time had grown tired of my nonsense. Instead of praise, they now showered me with words of caution. Perhaps this journey was one that I had to complete alone. But luckily, they decided to once again put up with my antics. Just as แบงก์ก็ before, มีดูหุ้นตัวเล็ they กๆเหมือน came กัน up สมั with ยก่อนแต่ว่าเหมือน ingenious ways to help me move พวก forward. ก่อนหลักๆแบงก์น่าจะเป็นทิสโก้แหละที่เหลือก็คง They แบบ never let me หุ้น down. ซิ่งอะไรเงี้ยเล่นของ Even ขำ when I had to place my life หุ้น on แบ the งก์ line. เคยไปนั่งดู แบงค์สายซิ่งอยู่แล้วแบงค์ชอบเล่นกับพนันมีความแบบซิ่งในตัวอยู่ พวกแบ แล้ว บหุ้น In the แปล end, กๆ just as ever, we found the result we came for. สไตล์แบงค์เป็นคนน่าเสียง That golden glow was baiting me towards death. It was the glow of a rare ore, but it was also the warning sign of an impending eruption. Maybe if I pressed on and put my life on the line, I could get the result I wanted. And yet, there was a chance I'd lose something even more precious. But don't worry. In the end, I made the same choice as you. Everyone was disappointed that their illustrious guide had, for once, returned empty-handed. But seeing everyone survive, I felt satisfied for the first time in my life. Perhaps the treasure I had really been searching for had been right here with me, all along. So, I decided to end my long journey and find a safe place for my hard-earned treasure. To me, this is the real mysterious island. The hidden inscriptions disappeared. These must have been the words the first chief left for those that would come after him. In that case, the mysterious island from the legend is actually where the people of the springs are living now. I remember now that the elders once told me our tribe was originally founded on a small island. Later, the coastlines changed, allowing the island to become what it is today. The journey to the mysterious island starts exactly where it ends.ว่าแล้วก็ทักไปหาแบงค์ดีกว่าลองดูดิเขาเป็น I ไง think I understand the choice you made now. ลองแบบเรียกแบงค์มาคุยเล่นกันเดียวอะอยากเอ็มมองหลายๆคน
If that's the case, หรือว่าแบง the ค์ principle จะ of มา Vulcanite formation implies that it will only Ito lang appear yan. at the start of fierce lava activity. แยบๆไปก่อน ถ้าแบบแบงค์ว่างอยู่ลองแบบชวนแบงค์มาคุยกันหน่อยดิเรื่องนี้ This means that there's zero possibility อยากเห็นมุมม of อง ever ว่าเป็น bringing ยังไง Leo back. Are the results I've been chasing all this time only an illusion that can be seen from far away? Verandra. Our journey is not yet over. As we agreed, please come back to the people of the springs with me. Then we'll officially complete this journey. Fine. I suppose that would also count as some kind of result. Don't be so down. I have a feeling that the next answer I'm looking for will also be useful to you. Paimon remembers now. There's still something important we need to ask Mualani's teacher about. Uncle New, we're back! Mualani, it's good to see you again. I always knew you'd return safe and sound. Uncle, I've completed the journey to the mysterious island. I'm here to return the talisman. But you still have a question you wish to ask me, right? Yes. You've been there before, haven't you? Yes, I have. If that's the case, then you've gone on the same journey. But why didn't you tell anyone? Because I made a choice. A choice? Did you notice that the hidden inscriptions on the stone tablet disappeared as soon as you finished reading them? Oh yeah, you're right. There's a special paint on the statue that would change color when it comes into contact with volcanic dust. Only those who have been to that underground space will be contaminated by the dust and be able to see the hidden message. But once the dust starts to wear off, the hidden inscription will disappear again. And this is the choice that the first chief left to us. If you choose to boast about your deeds, you will receive the highest honor, but the legend of the mysterious island would be destroyed as well. If you choose to remain silent, then the mysterious island will remain a legend and continue to attract the next generation of young guides to rise to the challenge. In the end, my companions and I all chose the latter. Oh, I get it now. But not being able to tell anyone after accomplishing such a feat. People like Ko'olo will still look down on you. Are you really okay with that? But have you noticed that Ko'olo, who claims to have been to the island, hasn't actually completed the trip? What? Right. Paimon remembers that Ko'olo said that he went to the mysterious island alone. But there's no way he could have been able to use the spirit ways. He deliberately recommended the client to find Mualani, probably because he thought she wouldn't be able to reach the mysterious island. That way, Mualani wouldn't be able to expose him. As guides, we are not adventurers, let alone treasure hunters. The greatest responsibility of a guide is to take the client to their destination safely. But in the process, we also gain much skill and experience at overcoming danger. This allows us to go to places that no one else can reach, and even find treasures that no one else can find. Many guides gradually lose sight of their true beliefs and intentions in the process, and end up becoming like Ko'olo. They end up becoming more like thieves who would rush to the other side of the lava lake, regardless of the consequences, rather than good guides who would turn around and save their friends. This is why the first chief left behind the legend and the map. To lure younger generations into taking up the challenge, thereby teaching them everything he had learned. Aside from me, many other tribe members have also traveled to the mysterious island. And just like me,
They understood the first chief's intentions. So they've also made pacts with their companions, choosing to give up the results that would prove themselves and give the younger generation the chance to continue the challenge. You've all given up on the results. Sir, I've given up on merely one result. I haven't given up on everything. Given her talent and qualifications, Mualani was well within her rights to choose the top-ranked guide Koalo as her teacher, but she chose me. I believe I was able to cultivate such an outstanding student and witness her completion of the legendary challenge precisely because I didn't become someone like Koalo. If instead of looking at one single journey, we look at my entire career as a guide, I'd say I have not returned empty-handed. What about you? Karia, I've come up with a new research topic. Would you like to continue working as my assistant? You're the same as always, Varandra. You always have to find evidence before coming to a conclusion. In any case, I can't give you an answer right now. Karia! Because you haven't prepared the proposal yet. Shouldn't you finish that first before recruiting assistants? How could you forget? Yes, of course. I'll certainly prepare all the necessary details. But I've always found your proposals fascinating, so I'm sure I won't be able to turn you down this time either. Karia, given that I have been presented with new evidence, I've come up with a very general theory. I can use the ideas from the Chief's speech to express it. Perhaps the treasure I'm seeking has been by my side the entire time. No. To be more precise, it's been with me even before I set out on this journey. I understand, Varandra. It appears this guest has also found his answer. It seems he's finally put two and two together. There's nothing to worry about. It's just like Karia said. I can start some new research and reclaim everything I've lost. But it seems he's still as stubborn as before. Now, it's your turn to make the choice, Mualani. But, Uncle New, I'm sure anyone who can complete the journey to the island would make the same choice, right? Very good. Then there's nothing more I can teach you. Here, take this talisman again. You can pass it on to your student in the future. Looks like it's also our time to say goodbye. You've taken great care of us throughout our journey. As thanks, I'm also willing to keep the journey a secret. Then remember, the next time you come to visit the people of the Springs, you know where to find friends for help. Friends? I suppose we are theoretically friends now, yes. When I publish my next paper, I'll be sure to add you to my list of acknowledgements. Well, that's one way to thank someone. Then Varandra and I will be taking our leave. I truly hope we'll get to see you all again someday. Okay, bye-bye! You're back already. So, as new student, did you manage to find the mysterious island? What are you doing here all of a sudden? Well, I found something even more precious than the island. 2 friends that I can trust with my life. You... Seems you really learned a lot from New about how to make yourself feel better. I knew it. How could anyone ever reach the island with so many hindrances? Mm-hmm.
Huh? What? Why are you all looking at me like that? The elders of the tribe also gave me that same look. What's that supposed to mean? New. I've already proven that I'm stronger than you. I've been to even more dangerous places and found far more precious treasures. I've even been to the mysterious island. Why do you still look at me as if my words don't bother you at all? Koholo, even if you had never been to the island, no one would deny your abilities. But as for what we would deny about you, only you can find the answer to that. Me? So now, our trip to the mysterious island is officially finished, right? Yeah, but I have one more place I want to show you. Come with me. This is the place. From what I've heard, if we take a group photo here, it'll bring us good luck. I'm sure of it. What made you think of taking a group photo? Well, we completed our trip to the mysterious island together, so of course we need a memento to keep. You've earned the greatest honor for a guide. Yet, you can only walk away with a photo of your friends. You're pretty amazing, Mualani. You really sacrificed a lot for your tribe. Would you call it a sacrifice? I don't really think so. Actually, after hearing Uncle New's answer, I have this vague feeling that after all that we've been through together, the results don't matter anymore. Oh, it's kind of hard to explain. I don't know if you get me or not. No, I get it.เป็นไงครับ Traveler. เป็นไงได้คุย So ไหม that's your answer, huh? To the meaning of a journey? ยังไม่อ่านเลยเนี่ย นิ่งอยู่อ่ะ It's a good one. Then let's make this group photo yet another part of your journey. Yep, Paimon's ready! 3, 2, 1. Kaholasaur! อ๋อต่อกันนี่ I wonder when the next journey will begin. แป๊บรู้จักอักไหนปะ ใครนะครับ ไหน ไหน อักไหนเกมชื่ออักไหนรู้จักปะ ไม่รู้จัก
Oh, it's you guys. Good morning. How's everything been these past few days? Fantastic! Awesome food, non-stop fun. Living the carefree vacation life has been pretty great. ยังจำแบบช่วงเวลาช่วงนั้นได้นะสนุกอยู่เหมือนกันนะที่แบบว่าพอหลังจบ3-3แล้วก็เจอแบงค์ก็มาถามเฮ้ยแบงค์เป็นไงบ้างวะทีนี้ได้ตายไปถึงเท่าไหร่นะช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่สนุกอยู่เป็นเกมที่เอาจริงๆดีนะผมก็ชอบมาช่วงเวลาแต่ว่าพอมานั่งมองย้อนกลับไปโอ้โหมันเทคไทม์เยอะเหมือนกันว่ะ could be in a bar somewhere right now, but instead he chose to be here with you. Says a lot. เอาต้องมานั่งคิดใหม่เลย Well, you really do have the eyes of a hawk. Just เราลงทุนเวลาไปเยอะเราก็เลยแบบเหมือนยังไงอะมันก็เป็นความทรงจำที่ดีเลยใช่ปะล่ะช่วงตอนนั้นที่เราเล่นเราพัฒนาคิวเราแบบเราไปเล่นไปแข่งคิววอลไปอะไรกันแม่งสนุกอยู่นะก็เป็นช่วงเวลาที่ดีอ่ะมันยังนึกกลับไปมันก็ยังเป็นความทรงจำที่ดีอยู่ที่เราช่วยกันจนเราชนะคิวนู้นคิวนี้ได้มันก็สนุกแล้วเราก็ไปเจอคนที่แม่งโหดไปเรื่อยๆนะจนเราแบบรู้ว่ากำแพงของเราแม่งอยู่ตรงไหนไปเจอไอ้สีลูแม่งเกิดไล่ฆ่าเราทั้งคิวบ้าตายเอาแล้วเราก็รู้เลยไอ้เหี้ยแต่กูมาได้เท่านี้แหละกูไปต่อจากนี้ไม่ได้แล้วถ้าจะไปต่อจากนี้คือเล่นตรงๆไม่ได้แล้วต้องไปเส้นทางอื่นแล้ว So, the main challenges in the 4 areas. I'm guessing you've completed them all?ผมย่อนไปแล้วส่งลิงก์ไปให้แบงค์แล้วแต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะแป๊บคิดถึงช่วงเวลาที่แป๊บต้องคุยกับคนเยอะๆก็ล่ะตอนเป็นคนชิวก็ดีนะตอนนั้นน่ะแต่แบบมันก็น่าจะสนพี่ไม่ค่อยรู้ไงเพราะพี่ไม่ได้คุยกับคนเยอะเหมือนแป๊บไงแต่พี่ว่าถ้าเป็นแป๊บมันก็น่าจะสนุกอีกแบบหนึ่งแบบนักบริหารคิวทำนู่นทำนี่คุยกับคนวางสตราทีจี้เราจะไปสู้กันยังไงอะไรเงี้ยคงจะสนุกดีนึกถึงสมัยแต่ก่อนแบบก่อนนี้ผมก็จะมีน้องอย่างอีกคนนึงก็แบบเล่นตั้งแต่สมัยเกมเก่าๆก็มีมาด้วยกันอะไรเงี้ย Just calm down for a second and take a closer look. The clothes, the poses. พี่ว่าเหนื่อยมันก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันพี่ว่าแบงค์มันก็ยังอยู่ในวงการเดิมเหมือนกันเปลี่ยนอย่างนี้โนไปเล่นแท็กล็อกเชื่อไหมที่ดูว่ารู้แล้วพี่ว่านะยากเลยที่ใส่ยังแบงค์อ่ะคือเรื่องนี้โนไปก็ไปติดแท็กล็อกเหมือนเดิมเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ได้แข่งขันกับใครเว้ยคนนี้บอกเลยตัวเต็มชีวิตคือการแข่งขันชีวิตต้องสู้คนสู้ชีวิต Could it be some kind of prank? Is that the last one? sung นุกเว้ย
พี่ไปนั่งย้อนดูคลิปเก่าที่แบบตอนพี่เล่นเอจิเดียลง PVP พี่มีคลิปYouTube ด้วยอะประเด็นพี่ก็ย้อนไปดูได้ นั่นแหละเหตุผลที่ผมเรคคอร์ดคลิปตลอดเวลาเพราะผมรู้สึกว่าบางทีผมก็อยากกลับไปนั่งดูเหมือนกันสมัยตั้งแต่ผมเล่น LM อ่ะก็จะมีพี่อยู่กลุ่มหนึ่งแบบแต่ตอนนี้มันห่างหมดเลยเพราะมันเลิกหมดไม่ได้เล่นแล้วอะไรเงี้ย I can't make out the faces, but the outfits are unmistakable. They've got to be from the people of the springs, the Flower Feather Clan, the Collective of Plenty, and the Masters of the Night Wind. The Tech Bottles Flint Blades Adventure ตอน Team. นั้นเล่นอะไรวะ It's the Tech Bottles Flint Blades Adventure Team. We read about them back in Villa Guitzli, remember? A group of friends from different tribes, united by a single goal. PVP แม่งถูกเลยอะประเด็นไอ้ดีโน่แม่งเล่น3-3โคตรมัน But then a couple in the group had a baby and decided it was time to move on. So they planned one final journey as a farewell to a life of adventuring. แล้วมันมีโอกาสเจอเพื่อนไงไอเกมเนี้ยเวลาเล่น3-3แม่งสนุกเล่นตายไปถึงระดับหนึ่งก็จะเจอเพื่อนเรา I knew I'd seen that place before. It's right here. What do you mean? How's that even ตอนนั้นพี่เล่นพี่จะเจอแบงค์บ่อยเหมือนกัน events described in those notes took place a long time ago. There wasn't even a resort here back then. Doesn't mean it's not the same place. Just look at the terrain. Well, that place doesn't look at all familiar to me. I've flown past that area every day on my morning loop. I can show you exactly where it is. Then, should we go take a look? Yeah, let's go. Now hold on just a minute. Why don't we think this through one last time before we head out? 2 ปีที่แล้วเองวะ Prank or not, the ไม่ person นาน who นะ left these pictures must be trying to tell us something. 2 ปีนี่มันแป๊บเดียว This clue is pointing to a specific location. The only way to find out more is to go ไอ้ยุค there เราเล่นใน ourselves. ยุคโควิดจะบอก That's what I think. That's a fair point. But we also need to consider that Chaska never noticed anything odd while out on patrol. And presumably, someone managed to slip these photos นี่น่าจะเป็นช่วงก่อนที่ไปญี่ปุ่น single one of us. So we shouldn't ก่อน underestimate ไป who we're ญี่ปุ่น dealing ไม่ with. นานนะเนี่ย Is that what you're trying to say? Pretty much. ใช่21 เดือน 9ไม่พอพี่ไปญี่ปุ่น2024 อันนี้ไม่2023หลังจากตรงเนี้ยประมาณ3 เดือนกว่าๆที่ไปญี่ปุ่นโควิดมัน2019 2020 21ช่วงนั้นก็ยังแบบ The place we're heading to might be dangerous. Could you keep an eye on our เนี่ย Aussie ไอ้ friend ที่ while พี่ we're gone? ทำคลิปลง2023 เดือน 9 I'm sorry, I ก็ ฝั่งพี่ก็มีเรคคอร์ดเหมือนกันผมจำได้ I thought maybe you told him to go there. He left just now while you were talking. อันนี้น่าจะคุยว่าต้องให้ใครก็ได้ช่วยเรคคอร์ดอีกสักมุม2 มุมหน่อยเพราะว่าไม่งั้นมันมองไม่เห็นมุมอื่นเลยไง Let's try to catch up with him. Keep an eye out on the way. เจอไอ้ไมโลโคตรเก่งเจอแม่งก็สู้แม่งอย่างไรตอนแบบตายอันดับนี่แม่งสนุกที่เป่งเลย The damned will sooner die again than lay a hand on me. May I see your invitation, please? แต่สนุกนะแม่งได้ PVP อ่ะคนทุกอาทิตย์เลยอ่ะแต่มันก็ทั้งสนุกทั้งเป็นความเครียดนะอาทิตย์ไหนแม่งแบบที่แม่งถ่ายไปขึ้นมันก็เครียดเหมือนกันนะ
วอลของกิลก็เครียดเกมนี้สะสมความเครียดจนไม่รู้ตัวผมเลยไม่สามารถบอกให้เต็มปากเต็มคำว่ามันสนุกแต่ถ้าถามว่าย้อนกลับไปจะทำอีกรอบไหมอ่ะผมขอส่งคำตอบไปแล้วกันให้มันเป็นปริศนาอยู่ในใจผมต่อไปไม่อยากตอบคือแป๊บอะไม่ได้เล่นเท่าพี่เลยไงใช่ป่ะพี่เอาทุกคอนเทนต์ไงพี่มันคนละมุมกันของพี่ก็จะเป็นมุมแบบคอนเทนต์ของเกมของผมเป็นมุมบริหารซึ่งผมต้องแบกกิลให้ไปต่อให้ได้ด้วยพร้อมกับเลือดที่มันไหลอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันเลือดไหลจริงคนมันเทียออกด้วยสู้ไม่ได้จริงตอนนั้นมันไหลเรื่องเกินก็ถ้ามองย้อนกลับไปลองวิเคราะห์นะกิลเรานะมันโตใหญ่ๆ2 ครั้งเว้ยโตครั้งแรกที่พี่ว่าใหญ่เลยคือช่วงที่พี่มาพอพี่มาปุ๊บแล้วทุกคนก็ค่อยๆทยอยมาแล้วก็โตอีกทีใหญ่ๆเลยตอนแบงค์มาใช่ตอนยุครวม2 ครั้งก็ดี2 รอบเนี่ยที่เป็นจุดที่แบบทำให้กิลแม่งแบบโตเลยโตแบบโตเร็วเลยเพราะแบงค์ไม่ได้มาคนเดียวแบงค์ก็เอาเพื่อนมาด้วยส่วนใหญ่ผมจะได้ผู้มีฝีมือมาทุกครั้งที่ผมทำกิลผมก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นโชคของผมเหมือนกันที่แบบเจอพี่อย่างเงี้ยเจอแบงค์เงี้ยสมัยเอาเอ็มก็เจออะไรแบบนี้เหมือนกันตอนที่มาตอนนั้นมีการเพนแล้วอย่างวะตอนนั้นเข้าใจว่าพี่นัทอยู่แล้วนะครับพี่นัทอยู่ตั้งแต่แรกๆเลยการเพนก็น่าจะเป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งด้วยพี่นัทที่หม่อมอะไรเงี้ยพี่นัทนี่คือพี่นัทเนี่ยมาเล่นหลังจากที่พุตตานมาถ้าผมจำไม่ผิดนะผมต้องไล่ประวัติศาสตร์ถ้าไม่ผิดนะจริงๆก็มีประวัติอยู่เช็คได้แต่เข้าใจว่าเป็นแบบนั้นเพราะเหมือนพี่พุตตานน่าจะมาก่อนแล้วก็ไปชวนพี่นัทมาเล่นมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเพราะกิลเราอ่ะพี่จำได้คนแบกกิลเรามีอยู่3 คนใช่ปะล่ะแบบแบกจริงๆอ่ะเป็นพลังต่อสู้อ่ะส่วนคนอื่นก็แบกนะจริงๆจ้าบก็ถือว่าแบกอยู่แต่ว่าจ้าบมันไม่ได้พลังเยอะมากไงมันก็จ้าบมันใช้แรงเข้าสู้จ้าบมันเล่นได้หลายตัวด้วยจ้าบใช้แรงมันไม่ได้ใช้พลังเยอะฝีมือนะฝีมือแต่คนอื่นก็กลางๆที่ของตัวเอง It's coming from inside. Careful. What if it's a trap? No, it's not a trap. ไอ้กิลใหญ่ๆมันมีคนแบกแบบเป็น10 คนเนี่ยใช่ไหมไอ้กิลเรามันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นพี่ว่าเราก็เก่งเว้ยที่แบบเราแบบมีแค่นี้แหละเราไปถึงจุดนั้นได้เอาเรื่องเข้าไปทุกคอนเทนต์อยู่หน้านั้นI know you're all worried about me, and I'm aware there could be danger ahead. But I have this strange feeling like the things I've been searching for, the voice calling my name. ก็มีอยู่ช่วงนึงเราเป็นกิลไทยอันดับใช่ไหมล่ะใช่เป็นอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะแป๊บหนึ่งอ่ะไม่นานมากเป็นช่วง Never shy away from a challenge or a chance to explore the unknown. So, I need to go into this domain. But I don't expect anyone to follow me. The last thing I want is to put you all in danger too. What now? Adventure is all about teamwork. ไม่รู้ทุกวันนี้เกมมิโนะเป็นไงบ้างผมไม่ได้ตามเลย Yeah, I mean the Traveler and Venti go without saying, but we're part of the team too at this point, right? We're not gonna let our captain go it alone. เกมผมไม่ปิดหรอกยังไม่ปิดหรอกถ้ายังพี่ก็ยังเห็นมีคลิปอยู่เลยแต่ว่าต้องไปเล่นมันก็คงจะสู้ใครเขาไม่ได้แล้วไม่ไหวอีเวนต์มันเยอะผมขอกลับไปในวันที่เกมมันจะบายเหมือนเดิมเลยผมชอบโผล่เอาไว้ในวันที่เกมใกล้จะปิด Well, what do you say, Professor? Come on, you really think Professor Venti would abandon a student in their hour of need? Save the thank yous for the after party. Looks like someone else will be picking up the tab again. Lucky me, eh? Sure. Thanks, guys. It means a lot. All right then. Is everyone ready?
Okay. มานั่งดูคลิปตัวเองดูไปปุ๊บเฮ้ยเริ่มนึกออกจังหวะเข้าจังหวะอะไรยังไงแม่งสนุกมีเล่นเกมนี้ไม่ได้อัดวิดีโอมานาน What is this place? ความทรงจำที่ต้องอัดไว้บ้างผมไม่ได้เล่นเกมที่มันแข่งกับใครแล้วแบบมันอัดไปมันก็เฉยๆไม่รู้สึกอะไรอ่ะ Feels like my lungs are being compressed. มันไม่ได้รู้สึกว่าเรากำลังเพอร์ฟอร์มอยู่เว้ยแต่เวลาแบบเราได้สู้กับคนเลยมันเหมือนเรากำลังเพอร์ฟอร์มอะไรบางอย่าง The air currents are all over the place. I can't get a fix on its exact location. Does that mean the abyss is after Bennett? Wait a sec. Where did he go? Bennett! Bennett, are you there? How did we get separated? We all came in together, right? Where is this place? Feels like I've been here before. Why does it seem so familiar? Traveler? Paimon? My throat. It hurts. Anyone there? Still no response. And no sign of anyone. Am I the only one who got separated from the others? Or did we all get split up? No. โอ้แต่เล่นทุกรอบแม่งเสีย2 ชั่วโมงทุกรอบอ่ะคือ3ยังไงก็ต้องเล่นอ่ะ2 ชั่วโมงคือหายแน่ๆไม่มีทางที่จะไม่หาย2 ชั่วโมงแต่แม่งคือ2 ชั่วโมงที่แบบสนุกหายเลยลุ้นทุกวินาทีเจอทีมดีเจอทีมไม่ดี แล้วเราก็จะแบบพอหลังจบ3เนี่ยตีบอสใช่ไหมเราก็จะมานั่งคุยวันนี้เป็นไงบ้างวะที่ก็สนุกในช่วงเวลาแต่ยิ่งถ้าเราแบบได้เจอกันด้วยนะไม่จะยิ่งมีเรื่องคุย This pain is nothing. Just gotta keep pushing forward. I can do it. I'm fine. Absolutely fine. Everything is gonna มี be โน้มันเดือด fine. ตรงที่แม่งมีตื่นมาตีบอสตอนเช้าอีกจะบ้ามีทุกเวลาเลย The others. Wait for me. Is it just me, or did those weird stars just get darker? I've got a bad feeling about this. We can't just wait here. We have to keep looking. Oh no! Things are bad if Tome Deaf Bard's getting serious! This wind is so strong! Paimon can barely stay in the air! Hang in there, Paimon. I've got your hand! Thanks! Paimon thought she was gonna get
swept away there. Ugh, this place is so creepy. I'll lead the way. Stay close. And whenever you do, don't fall behind. มันเวลา PVP มันสนุกเพราะว่าแม่งไปเจอคนที่แม่งเก่งกว่าเราด้วยไงไม่ใช่เก่งกว่าเราในแง่ฝีมือเก่งกว่าเราแบบพลังแม่งเยอะกว่าเราเยอะๆเลยอ่ะคือถ้าเจอแม่งใหญ่ๆก็สู้ยากอ่ะคือแบบแม่งพลังแม่งเยอะกว่าเราเป็นหลายล้านมันต้องใช้ดวงด้วยไม่ใช่แค่เก่งเดียว It's getting more and more dangerous the further we go. ดวงสวยเจอจับทีมมาบ่อยๆก็เรียบร้อย Fate has drawn him back to this place. It is a trial he must overcome. But if he tries to go it alone... Hang in there, everyone! We need to pick up the pace! Paimon! Can't go any further! Tone-deaf bard. Now, everyone! Now!แบงค์นี่คือก่อนที่เราจะเลิกไปนี่คือแบงค์ไปอยู่วิจิแลนด์ใช่ไหมใช่ไหมผมก็จำได้แบบนั้นอยู่วิจิแลนด์อยู่กับจุยตี้ You're saying this place is my final destination? Yes, precisely. Lucky little Bennett, the boy who cheated death itself. You once slipped free from the grasp of fate and fled to a place beyond my reach. I imagine happiness came easy to you there. It was sheer happenstance that allowed you to escape. But at last, fate has brought you back to face the death that should have been. That's what you think. But I believe we all have to take fate into our own hands. Being an adventurer means rewriting the rules. It means discovering and challenging what seems impossible. Always the amusing bunch, you adventurers. So much passion, so much spirit, yet in the end, so little to show for it. Just like your parents. What did you just say? Tech Puzzles Flintblades. What a laughable name. And ironic too, for the spark of their legacy dwindled long ago. And soon, I will snuff it out entirely. Those who would have saved you are long gone. Behold, even your so-called Wheel of Fate. มันจะมีเวอร์ชั่นที่
แม่งมีเสียงพี่อยู่ด้วยแต่มันต้องเข้าไปดูข้างในแนวมันลบให้เหรอมันลบป่ะถ้าแบบว่าเราไม่ได้พับปิดนานๆมันจะลบไหมอะไรพี่คิดบอกไม่เหรอไม่เนี่ยวิดีโอเนี่ยพี่มีคลิปโคตรเยอะเลยแต่พี่ไม่ได้พับปิด That light. Is that? Lyasha! And look, one of them is Bennett's companion. Huh? Bennett? Bennett! What's wrong? น่าจะมาได้วะ This isn't working. อยู่ได้ด้วยวะ His vitals are weak. Bennett! Come on, everyone! Think of something! Does anyone have any kindling on them? Kindling? What he needs right now is light. Something to guide him through this fiery trial of fate. Will a candle work? Yes! Light it up, and the sun will guide him. You sure that's gonna work? All right then. Let us pray for him. As the sun sinks beneath the western shroud, let the sparks of flame guide us home. And a blazing light burn anew to cleanse impurities of old. Lost wanderer, hear these words. Behold the sunlight, this blade of dawn. Listen to the wind sing a familiar song. Inhale a fragrance so sweet, so known. Follow me, please. Follow me home. People say all kids do is cry. But when I think of you, my sweet child, all I remember is your smile. Watching the Saurians ride the spirit ways, or the feather from Uncle Chaco's hat dance in the wind. One night, as you smiled up at the stars, your dad got lost in the sight as well. Were you drawn in by some greater meaning? I wondered. But no. The stars were just smiling back. Aroni, stop writing and join us. Team leader, give us a toast. Okay then. May our homeland prosper, our friendship endure, and may this be a journey we never forget. He's laughing. I heard babies that smile a lot are blessed with luck. That's just superstition. It's true. None of us know the reason behind all those smiles. But I think you can sense all the love around you. Can't you? We love you so much. May you always be my happy boy. Where did these abyssal monsters come from? Run! No good! Exits are blocked! Aroni, the baby! Aroni! My child. Stay with me. I'm here. I'll protect you. Just keep him safe.เสียงเกมอ่ะที่มีเสียงคนดูเสียงคนต้องไม่ดูคิววอย Take my body, my love, and my memories as fuel. Even if my soul is barred from the Night Kingdom, doomed to wander the desolate wilds, I offer up all that I am, that this child might live. ช่วงนั้นช่วงดี I have no อยากลอง doubt you'll meet many good friends one day. วิดีโอ Because I know you're the luckiest child. มีอะไรหรอกแค่เห็นแบบทำก็เลยอยากลอง Smile for me, darling. Let mommy see it. แล้วก็คนพบว่าไอ้เนี่ยกูไม่เวิร์กว่ะ
ไม่ใช่เป็นคนที่แบบจะมาพูดอะไรเยอะได้ขนาดนั้น Mom, is this a dream? It's not a dream, my darling. พูดได้นะแต่เราต้องพูดกับคนอื่นไม่ใช่พูดคนเดียวอ่ะคนเป็น YouTube แม่งต้องแบบมีความสามารถในการพูดคนเดียวได้นานๆเข้าใจได้ Come here, my boy. แต่การเปลี่ยนงานทำให้ผมไม่สามารถเล่นเกมนั้นอีกแล้วนะคืองานที่ใหม่มันหมดสิทธิ์เลยเพราะว่าแบบเวลาทำงานเวลาเลิกงานตอนนี้มันเปลี่ยนส่งผลต่อเกมอยู่ So what we just ซึ่งก็ saw ตามอายุ was จะแหละผมว่าตามวัย a memory left over from the past. Perhaps the Pyro Archon heard คือ our prayers. การคงทำกิลไม่ได้อีกแล้วอะ ไม่อยากทำแล้วรู้สึกว่าทำแล้วมันต้องส่งดีๆแล้วไปชอบดีๆอะผมกี่เกมแล้วเนี่ยผมต้องไป 7K 7K ก็ไม่ได้อยู่จนสุดท้ายไม่ไหวจริงวันนั้นส่งให้น้องต่อ RM ก็ส่งต่อ3 เกมแล้วที่มันกิลใหญ่ๆนะที่ทำกับมือเนี่ย Oh, all right then. I know everything's been settled now, but this doesn't exactly strike me as the ideal place for a deep, meaningful conversation. Come on, everyone. Let's take this outside. All right, this should do. You mean Bennett, right? Bennett. That's what your friends call you? Yeah, it's the name my dad's gave me. A group of older adventurers from Mondstadt raised me. Bennett. Bennett. Blessed. That's what it means. Having a name like that. It shows those people care about you a great deal. It's a fine name indeed. I'm so happy for you, my darling Bennett. Seeing the strong young man you grew up to be. Knowing you're surrounded by people who love you, it means the world. Don't worry, Mom. I'm doing great. Everyone's always been so kind to me. Be sure to thank them, son, on behalf of myself and the rest of Tech-Poddle's Flint Blades. Just look at us, together like this. I've seen more than my share of miracles, it's true. But after what happened, I never thought I'd get a chance to talk to my son, let alone... ไม่มีทำ YouTube อ่ะ What is it, Dad? ทำ YouTube เล่นเกมนี้แม่งน่าจะไม่ได้แล้ว All the memories just came flooding back. And speaking of... ทำต้องเป็นช่องแบบให้ความรู้อะไรบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ แต่ถ้าทำอย่างนั้นก็ Really? Wait, bit of a tangent, but Paimon just ทำงานดีกว่าวะ Bennett's from now. คิดว่าทำงานน่าจะสนุกกว่า And he's been disconnected from Natlan's ley lines all this time. Which must be why he's always been so unlucky. Until he finally came back. What are your thoughts about staying in Natlan, Bennett? Oh, yeah. I could help introduce you to the Wyup. Would you rather go with the Masters of the Nightwind or the Collective of Plenty? You don't have to answer that right away. Traveler, could I take a look at your album for a second?
Okay, all better now. Aha! Mystery solved! So the pictures were swapped after all. I should probably explain. After becoming Asha, we lost our memories. And our minds became so hazy we couldn't even remember who we were. All we had were our instincts to guide us. But I was never as outgoing as Makani. And that was true even as an Asha. I guess some things never change. So, where's this going exactly? Aroni, what have you been up to? From the moment I saw your group, I've been following you around, taking all kinds of photos of your adventures. And since there are Asha everywhere in the resort, no wonder I didn't sense any danger. A vague sense of familiarity, and a bunch of hazy memories. That was what drew me towards you. When I followed you all here, it was like this place was beckoning me in, and it made me extremely uneasy. Thanks to all of you, everything turned out fine. But the fact is, I put everyone in grave danger. And I'm so sorry for that. Don't worry about it. After everything you went through, it wasn't your fault. Exactly. The way I see it. If fate is a giant wheel rolling down the road, then I'd say, for Bennett, the bumpiest stretches behind him. And that's all that really matters. Thanks, everyone. And, thanks, Mom and Dad. I love you so, so much. I love you too, my darling son. And here, this picture is for you. I've always loved taking pictures of you, and nothing will ever change that. Mom. Child of reverie, clutching tail feathers tight, open not thine eyes ere night be gone. Till such gaze, enduring and unspoken, cascading from on high, ushers in the break of dawn. You sure pick your moments to shine, don't you? Of course! I would hate for us to miss the next chapter of this story, after all. The wind is blowing it this way as we speak. And by that you mean... I found you at last! Someone actually showed up? Quick! Don't let them see! Good heroes, sorry to interrupt. I'm just here to let you know that the grand opening of the resort is about to begin on Tete Isle. We're just waiting for you to join us, and then we can start the show. Oh, no. I totally spaced out. What time is it? Oh, forget it. Let's just go.
off stage is all yours, traveler. We'll go get into position. The moment we've all been waiting for. You've got it, guys. Professor Venti and I will be in the crowd cheering you on. We'll also be... Shh. Oh. Choo-choo, choo-choo! Go, Sharky, go! It's your lucky day! It's showtime! Pump it up! Time to fly. Leave it to me. Now let's hear it for the one, the only, Pyro Archon! Good evening, friends. I hope you all like that surprise. แป๊บคุยเรื่องไอ้นี่ได้ไหมเรื่องทั่วๆไปของโลกใบนี้แป๊บคุยได้ไหม Get this party started. You gonna go? But what if I end up Yeah, choosing man. it and mess up everything with the whole show? A lucky star. That's who you are to us. Let's hear it for our friend from afar. เมื่อกี้พี่ทักไปนะเหมือนแปลงฟันมา พี่จะถามแบบพี่จะกะจะคุยกับแป๊บเรื่องแบบทั่วๆไปอ่ะ เช่น ข้อที่แป๊บอาจจะคิดว่ามันไม่สำคัญกับชีวิตเราอ่ะแต่พี่แม่งเป็นคนชอบคุยเรื่องอะไรพวกนี้หายเลยแต่มันจะนำมาซึ่งความเครียดอะไรประเด็น Well, we don't get to be on a stage together very often. Why don't we take a group photo? Yes, yes, yes! I'll get the camera set up. ลองดูสักเรื่องไหมเดี๋ยวพี่เอาหัวข้อมาให้ Become such a
photographer. She's taken so many pictures on this trip. She's practically a professional at this point. Come on, scoot in towards the middle, everyone. Asha friends, you too. Thanks, Pyro Archon. Is a Halwyn another timeout? Well, he's prone to unending rants whenever he's around Kakuku. And I think we can all agree the decibel level around here is high enough already. Wait, where's Kakuku then? He's still having fun on the Asha trampoline. เรื่องพวกนี้ I บาง wouldn't be ที surprised if he's speaking Asha by the time we get คุยแล้วมันก็เครียดไงบางคนที่เข้าใจอยู่บางคนก็ไม่อยากจะรับความเครียดแล้ว So, เครียดกับงานมาแม่งก็เยอะเกินไปแล้วอันนั้น Isn't it hot enough เข้า already? ใจได้เลย Hot as a volcano. Enough with the chit chat. Everyone looking this way? Ready for the countdown? 3, 2, 1. Party time! We always hoped you would have good friends around you, and it seems like that came true. Yeah, they're the best. You're not a picky eater, are you? And you don't stay up late every night like your mom? All right, I'll stop with the nagging. Dad. Come here. Can we talk a little more? You got it. Listen up, son. And this is coming from one team leader to another. I know you're strong, and I know you're hardworking. But when it comes to leading a team, that alone's not gonna cut it. Remember what I said to you earlier when you were down in the dumps? Every journey is a lesson. Never lose sight of the bigger picture. Your team is going to look to you for guidance one day. It'll be up to you to earn their dedication and trust, and offer them words of comfort during times of struggle. I understand. The name of our own adventure team, Tecpato's Flint Blades, embodies a particular idea: the striking of a spark and the passing of the torch. But then we brought you into the world, a little spark of our own, and our thinking began to change. And we knew that what we wanted most of all was not for you to be bound to our mission or legacy, but to forge your own path. Dad. As a father, there are things I want to say to you, son. So humor your old man for a bit, okay? Even though I'm not actually that old. Son, your mom and I have loved you all your life, even since before you were born. And as you grew up, you had friends to offer you love and support where we couldn't. Never forget them, and never forget your dads back in Mondstadt. It's thanks to them, after all, that you're blessed with such a lucky name. No matter where you go or what path you choose, as your parents, we will always support you. So, all that's left to say is, trust in yourself and be brave, my boy. Just like your friend said, you are our lucky star, forever and always. แบบว่าถ้าเกิด stagflation ปุ๊บหุ้นไทยจะเป็นยังไง Look what you've done. You've upset him again. นี่แหละคือเรื่องเศรษฐศาสตร์ที่ผมไม่รู้ทำให้ผมเริ่มอยากไปเรียนบัญชีแล้วผมอ่านวิกฤตกับทิศทางไม่ออกเงินเฟ้อเงินฝืดอะไรพวกเนี้ยมันจะส่งผลอะไรยังไงนั่นคือจุดอ่อนผม Bennett? ผมเข้าใจว่าคนจะจับจ่ายใช้สอยน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะส่งผลอะไรทางนั้นในทางแบบทฤษฎี คือภาวะมันคือภาวะที่เงินเฟ้อสูงในขณะที่รายได้ของคนก็ไม่มีด้วย Scary business.
having a ปกติ child. เงินฝืด You ใช่ไหม know that? เขาเรียก The moment I laid eyes ปกติ on you, เวลาเงินเฟ้อมันสูง มันมักจะมาพร้อมกับรายได้ของคนที่มากขึ้นถูกไหม because in your แต่ eyes, stagflation มัน I คือ saw your dad's ภาวะ courage ที่ and my curiosity. And คนแม่งก็ไม่มีเงิน แล้วก็ข้าวของก็แพง so don't cry, my เงิน son. เฟ้อก็เยอะ เลวร้ายสุด I'm not. ใช่ I'm smiling. มันคือช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดละ I know you are. ของระบบเศรษฐ Always กิจ known. Is it time for you to leave already? I've said all that needed to be ก็ said. มีคนรวยจากช่วงเวลานี้ได้เหมือนกันนะ Too. ไอคนที่แม่งจะรวยนี่แม่งก็รวยได้ทุกเวลาจริงๆโลกแม่งจะพังชิบหายขนาดไหนมึงก็ยังหาโอกาสได้ เก่งจริงๆคนพวกนี้ Someday, I'm gonna be the most legendary adventurer in all of Teyvat. Bennett. Bennett, are you okay? I'm fine. They're finally at peace. พี่คิดว่า ถ้าน้ำมันไม่ลงไปเรื่อยๆ เราอาจจะมีโอกาสได้เห็นแตกเฟชั่นก็ได้ที่เมืองไทย 2 ปีป่ะ เพราะว่ามันไม่จบไวๆอยู่แล้วจากอาการอย่างนี้ ถ้ามันยังเกิดถ้าห้องแก้มฮอร์มูนมันยังแบบไม่ดีขึ้นนะ อ่าฮะ เราจะเจอแน่นอนถึงตอนนั้นที่ว่ามันจะกลุ่มไหนหุ้นกลุ่มไหน มันก็ไม่มีกลุ่มไหนปลอดภัยทั้งนั้นน่ะถูกป่ะ จริง ถ้าคนมันไม่จับใจใช้สอย กลุ่มธนาคารที่ว่าเผลอๆยังไม่ไหวเลยมั้ง แต่ธนาคารมันคือประกันอันสุดท้ายอะผมว่า ธนาคารล้มอะไรเหลือรอดมั้งวะผมไม่เห็นภาพเลย พี่ว่ามันไม่ล้มหรอกแต่กำไรมันจะไม่ได้เว้ยพอกำไรมันได้น้อยมันก็ปันผลได้น้อยพอมันปันผลได้น้อยโอกาสที่ราคาหุ้นมันจะลงก็มี เขาถึงชอบพูดไงว่าหุ้นกลุ่มที่ไม่ตายแน่คือกลุ่มพวกบริโภคที่พวกคนต้องกินต้องใช้ แต่ผมก็กลับคิดว่าแล้วไงอ่ะคนไม่มีตังค์คนก็กินน้อยลงก็พังกันหมดอ่ะ ถ้าคนไม่จับใจใช้สอยอ่ะมันก็ระบบเศรษฐกิจมันอยู่ได้ด้วยกันคนใช้เงินถูกปะล่ะ Come over and say hi, puffer floaters and all. ถ้าคนไม่มีเงินมันก็จบแล้วมันก็จบที่ตรงนั้น Full of energy. Weren't you the one partying the hardest last night? That was last night. I got a good night's sleep, and now I'm good as new. Here, take this. It's your prize for completing the album. I picked yours up too to save you the trip. Wow! Thanks, Milani. That was so nice. When it comes to helping people, a good guide always thinks one step ahead, right? Oh, and speaking of work, I guess our vacation's almost over, huh? Probably for the best. If I don't head back soon, I'm worried my little doggy won't even remember me. And after talking to the others, it seems like everyone is just about ready to get back. Some are missing their families. Others are going through dandelion wine withdrawal, I guess. Even Chaska seems to be feeling it. Not that she'd ever admit it, but I have noticed her gazing back towards the Flower Feather clan at night.
เอาจริงๆปีนี้พี่เห็นมาละกำไรสุทธิของธนาคาร SCB กำไรหายไป 2% เว้ยปีเนี้ย อ๋อเหรอนั่นคือคำนวณทั้งปีไงพี่ก็เข้าใจได้แต่นี่มันเพิ่งจะ4 เดือนแสดงว่าเป็นตัวเลขประมาณการประมาณผิดก็เป็นไม่ได้ Great idea! Why don't you spruce up this wall, and I'll go gather the others. See you over at the plaza! มีเคได้กำไรเคได้ 2% มั้ง ถ้างั้นหุ้นเคแบงจะไป200พี่ถ้าพี่เห็นอย่างเงี้ยแสดงว่าวันจันทร์พี่ควรเข้าเพราะวันอังคารมันคือ XD K Bank XD วันอังคารไอ้3ตัวน่ะมีแค่เคตัวเดียวที่ขึ้นที่แบบว่าได้กำไรเพิ่มกิสโก้ก็ไม่ได้กำไรเพิ่มแต่หุ้นขึ้นไม่ได้แปลว่าแต่กำไรเพิ่มขึ้นไม่ได้แปลว่าหุ้นจะขึ้นตามเสมอไปนะพี่บางทีเขารับรู้มาก่อนแล้วเนี่ยมันคือความตลกของตลาดหุ้นอย่างหนึ่งพี่การที่เราไปดูสิ่งที่เราเห็นอย่างนั้นแล้วเราคิดว่ามันจะขึ้นจะลงบางทีแม่งไม่ได้ช่วยนะเว้ยแต่ว่ามันก็เป็นข้อมูลนึงที่เราได้เห็นแหละเหมือนที่ทุกคนเห็นนะก็เราก็ควรจะดูงั้นเราก็ไม่ต่างกับเล่นหวยอ่ะถ้าเราจะไม่วิเคราะห์หาอะไรเลยแล้วเราก็ซื้อมันต่างอะไรกับเล่นหวยวะคือเพราะแบบความเชื่อก็หุ้นที่ผมถือตัวหนึ่งก็ซื้อว่าผู้บริหารพอพูดว่าความเชื่อเรารู้ว่าในหัวพี่แม่งนึกถึงอะไรรู้แบบหัวเหรอพี่นึกถึงไอ้เหี้ยพี่ตูนบอดี้สแลมขึ้นมาแล้วพี่ก็นึกภาพตอนแบบร้องเพลงความเชื่ออยู่ชีวิตมันอยู่ที่ศรัทธาพี่บางทีไอ้เหี้ยยังมากทุกวันนี้ที่แป๊บยังไปร้องเพลงอยู่ปะวะคาราโอเกะไปนะครั้งคราวแต่เพื่อนชวนมีคนชวนเข้าไปเหรอยังชอบอยู่ไหมยังมันอยู่ไหมผมเป็นคนชอบคาราโอเกะนะเดี๋ยวถึงเดี๋ยวไม่ว่ายังไงไม่ว่าจะตอนไหนแล้วถ้าคาราโอเกะนี่คือแป๊บชอบเสมอใช่มันเป็นห้องปลดปล่อยที่ดีนะผมว่าจริงเราจะได้ระเบิดพลังระเบิดอารมณ์ออกมาสิ่งที่มันอยู่ข้างในโอนปล่อยมันออกมาต้องมีเวลาดีๆนะที่เราไปมีตติ้งกันที่มีกันเพนมาด้วยนะไม่คิดว่าเราจะได้แบบมีตติ้งแบบนั้นได้นะจับได้ถึง2 รอบนี่ผมก็เซอร์ไพรส์อยู่จริงๆไอ้รอบกันเพนนี่รอบ2หรือรอบแรกวะรอบ2ใช่ไหมรอบ2พี่รอบแรกคือไอ้รอบพี่นัดรอบแรกพี่รอบ2พี่นัดมาไม่ได้รอบ2คือที่เราไปแถวจุฬาใช่ไหมอิสกายะชั้นบนรอบแรกคือรอบที่พี่นัทใช่รอบพี่นัทก็สนุกนะจริงๆ
เราก็ร้องเพลงกันอย่างเมามัน Over here. We're gonna take a picture together. Oh, not bad, not bad. You're all looking full of energy this morning. ถ้าไม่มีนีโนก็คงไม่มีโอกาสได้ทำอะไรครับ จริง Oh, you even look out for stuff like that? Well, what kind of guide would I be ผม if เค I ยมี didn't สำ pay เร็จอยู่แค่ attention to 2 the เกมเอง details? Yeah. เกมแรกคือ Would I be if I ดราก้อน didn't สเลเยอร์ appreciate a good กับ trick? น้องๆสมัยตั้งแต่แบบ Got to do with มหาลัย anything. นั้นแล้วเกมที่2คือนิโน่ Somehow, ตอนสมัยทำ I know X Legend อยู่ตั้งนานก็ยังมีไม่สำเร็จเลยพี่ มันต้องมีคนเอาด้วย ถ้าเราอยากจะมีติ้งมันต้องมีคนเอาด้วยเว้ย Just playing along to keep tone มัน deaf มี and คนเอา happy กระจก คนมันอยู่ไกลด้วยพี่แบบต่างจังหวัดเยอะตอนผมทำเกม Put แรก on อะ this Asha headband. It's a souvenir from the rest of us. ต้องแบบเฮ้ยไปเลยไปพอมันมีคนประมาณสักประมาณหนึ่งอ่ะคนมันก็จะเริ่มแบบอยากจะมากันเว้ยแต่มันต้องแบบมีแบบคนประมาณหนึ่งก่อน Alrighty then. ความสนุกมันจะเพิ่มขึ้นทันที One. Paimon? Sorry. All that nonsense has got Paimon's head muddled. Her mind's gone พอเรา completely มีสำเร็จรอบหนึ่งไงเห็นนะรอบ2ปุ๊บมาคนมากันเยอะขึ้นเลย Are you worried once you say those words, the vacation will officially be over? How the... Paimon thought peacemakers รอบแรก couldn't นี่มี read ใคร people's บ้างวะ minds. ครับจำได้ไหม Paimon. มีโพลอยู่ปะยังมีโพลอยู่ปะ Summer's sure to come ไอ้ again. ลงชื่อมีติ้ง Just like you ยังอยู่ said ปะ when you made that wish to the Pyro Archon. ต้องไปย้อนดูในแชร์ Even แต่ though ไม่แน่ we'll ใจ all be going แต่รอบ our 2 separate คนน้อยกว่ารอบแรกนะพี่ As long as we cherish each other's อ๋อเหรอ friendship, I just know that our paths will cross again. แต่เหมือนรอบ2นักดวลอยู่นะผมจำได้ Bennett's becoming คุยกันไว quite อ the ยู่ talker, huh, Professor Venti? ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ Well, I wouldn't dare take credit for something like that. Your tone would suggest otherwise. Come on. Paimon was just starting to feel inspired. แต่ก็เป็นแก๊งๆที่คุ้น Why เค don't ย we นั่น just แหละ give it another ชิว try? Yeah. จำได้ว่ารอบ Huh. What should we shout? รอบ2รูปอยู่รอบ2มีรูปแต่รอบแรกไม่ค่อยมีรูปเลย ๆมีเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปลื้อ รอบ2อ่ะพี่จำได้พี่มีรูปอยู่ รูปมันบอกเลยว่ามีใครบ้าง แต่รอบแรกอ่ะพี่ไม่มีรูปพี่ไม่ได้แท็กไว้มั้งพี่ไม่ได้ถ่ายรูปไว้อ่ะตอนนั้น เดี๋ยวน้องหาก่อน รอบ2อ่ะมีแท็กอยู่จำได้ Sounds good. 3, 2, 1. Lucky star! รอบ2มี5คนเองเหรอ What are your plans for the future, Bennett? If you're having trouble deciding, มีพี่มีแบงค์ always park it in the people of แล้ว this ก็มี place แบงค์ or แล้วก็มีแป๊บ มีพี่กาย พี่กาย Thanks for the kind offer, Moalani. I แค่ actually นั้น went to see the Pyro Archon to tell her how grateful I am for everything she's done for me. She told me that the domain we entered was an abyssal simulation of the Mare Javari. It was extremely unstable, and now it's completely gone. Later, when we got on to talking about my future, she said I was more than welcome to stay here in Natlan. But also she would respect my decision, whatever it turned out to be. And after thinking it over, long and hard, I've decided to return to Mondstadt. นี่ไง You miss your dads, don't you? That's definitely part of it. I promised to tell them everything that happened on this adventure, and I can't go back on my word. But also, when I said goodbye to my mom and dad, I promised them I'd become the most legendary adventurer in all of นี่ Teyvat นี่ someday. ส่งโค้ดเก่าไว้ก่อน And no adventurer should stay in one place for too long. ครั้งแรกอยู่ไหนวะหาก่อนรูดก่อน Bennett. อันเนี้ยพี่ก็เจอแต่ครั้งแรกอะพี่หาไม่เจออะไอ้รูปที่ The moment you leave Natland. รูปครั้งแรกอะหาไม่มีอะไม่ได้ถ่ายรูปเอาไว้เลยเหรอวะ มีผมมั่นใจว่ามี The แต่ผมหา kindness I've ก่อน experienced on this adventure is enough to get me through all the challenges. รอบแรกคนเยอะอยู่นะใช่ไหมเยอะกว่านี้อะ ไม้ล่าเริงเยอะกว่านี้ครับ Take that same kindness and pass นึก it ไม่ออก forward. ว่ามีใคร That's บ้าง something I've always believed. จำได้ว่ามีแบงค์มีพี่ To our leader. มีการเพนแล้วก็มีบุตาน ผมเจอละ
มีแบงค์ป่ะรอบแรกมีแบงค์ป่ะ มี แบงค์อีกแบงค์หนึ่งอ่ะ Another all-nighter, isn't it? มีใช่ไหม ใช่ Fun never เนี่ย stops. เจอแล้ว Who's up to perform next? ก็คือแบงค์2แบงค์เลยอ่ะ Bennett's ใช่ almost ป่ะ fallen แบบ asleep แบงค์มาตลอดเลยใช่ไหมถ้าอย่างนั้นนะ No, no. I can still keep ตอนแรกผมไม่ going. มีเฟซพี่แต่ผมไม่ได้แท็กพี่เลยนะ Go get some rest now, guys. And seeing as you've still got the energy, I'll leave the cleanup to you, Mualani. ผมไม่พลาดนะปกติถ้าผมมีเฟซผมแท็กทุกคนนะ Traveler, เรียบร้อย perhaps you could join me for a walk? I know a ก็ great เหมือนเดิมอ่ะเอาจริงๆนะ ใช่ผมไม่ได้เฟซพี่ตอนรอบหลังแน่เลยเนี่ย เหมือนเดิมเลย เพราะว่า ต่างกันแค่ เราก็5 คนเหมือนเดิมเนี่ยต่างแค่มีการเพลงกับมีลูกตาล2 คน ลูกตาลใช่ใช่ ที่เหลือคือเซตเดิมเลยเหมือนเดิมว่ะ แต่รอบก่อนเกมก่อนนู้นผมเคยนัดกันได้รอบเดียวที่สยามมันไปกินบิงซูกันแล้วก็7-8 คนเหมือนกัน แต่ครั้งเดียวเลย แค่ครั้งเดียวจริงๆหลังนั้นเกมมันก็กระแสตกเลยคนก็เริ่มทยอยเลิกROM นี่ผมเผลอๆเล่นนานพอๆเกมนี้ยังนัดไม่สำเร็จสักครั้งเลยผมเคยจะนัดอยู่เหมือนกัน You ล่ม sure ไป know ก่อ how น to sniff out a good view. Glad you like it. Some stories aren't meant for the ไอ้ birds. ที่แรกอ่ะพี่ว่า High in the sky. พี่ชอบนะเว้ยเอาจริงๆพี่ว่าแม่งดีอ่ะมีคาราโอเกะให้ร้องด้วยไอ้ที่2มันเหมือนไปนั่งกินเฉยๆป่ะใช่ไหม แต่ว่าที่แบบที่แรกมันต้องนัดคนได้ประมาณยังไงพี่ไม่งั้นมันหายกันหนักเยอะ เอาไม่ได้ Story หนัก that เกินเนี่ย begins with time itself. Long, long ago, ใจได้อยู่ time began to write the story of this world. To her, all living beings were equal, both in their value and in significance. Like an ancient scroll, she engraved upon her memory all people, all events, all encounters, and all farewells. Back then, as an animal spirit, I had a chance encounter with time at the Thousand Winds Temple. Hearing my wishes, she entrusted me with fragments of her power and authority. แต่เราก็ตอนที่เราจะนัดรอบ2ตอนนั้นเราคุยอะไรกันวะเราถึงเลือกไปที่นั่น Sounds like จัดให้ ไม่รู้เลยผมต้องไปย้อนแชทอีก isn't it? ต้องไปย้อนเลยว่าคุยอะไรไปบ้าง There are memories engraved in rituals, poems, ruins, แม่ง and เร็ว ancient เร็ว texts. โคตรเลย The same beings she considered so insignificant have met her, time and time again. คุยกันแป๊บเดียวไปเลยตอนนั้น This is the story you wanted to share? นัดแบบโคตรสมองคิด More like the prologue. The corruption of the Mare Javari is tied to time itself. To put it another way, it is a calamity present in every moment that will ever be. Unlike time herself, I have always cherished many wishes in my heart. 500 years ago, to prevent the corruption of the Mare Javari from spreading beyond Tenochtitlán, I blew it off the timeline, turning it into the Windless Land. Oops. Seems like I may have confused you. If you're asking about how the Mare Javari disappeared from Tenochtitlán 2 or 3 decades ago, there may be someone else better suited to tell that story. The Mare Javari has been the bearer of too many stories that weren't meant to be its own. I merely played a part in one of its chapters. And the choice I made 500 years ago came with a price. Some souls were unable to return to Mondstadt as a result, while others stayed to settle in this land, merging with the Monitu to become the Asha we see today.
So the reason you're here in Tenochtitlan is because... Correct. I'm here to collaborate with the current Pyro Archon, miHoYo. Correct again. The flame was our signal. Only by having miHoYo open a rift between that space and the true Mare Javari could I sneak in and bring back all the souls who wish to return. As for my little trick of bringing back memories as well, it's not the first time I've pulled that off. miHoYo also mentioned that you were planning to introduce us. Looks like I beat you to it, huh? I was glad to discover that she shares my love for fine wine and freedom. We got along great. Well, it really took it out of me for a few days. In fact, I still feel pretty dead on my feet even now. Oh, really? But thinking of all the Aether mead and dandelion wine still left to drink, I suppose I can hang in there a little longer. You don't look that tired to Paimon. So, don't think you can just pull out that little excuse and we'll suddenly foot all your bills. Oh, how you wound me, Paimon. You'll hook me up with some good liquor, won't you, traveler? I suppose to protect Mondstadt, and that everyone who wishes to stay there has the freedom to choose their own path.ว้าวกระดานเควสผมตอนนี้ข้างบนไม่มีแล้วพี่ ไม่มีค้างแล้วแต่หนูไม่ได้รับเควสเซเลคเตอร์เดี๋ยวเรียบเลยอ่ะก็ตอนแรกมันจะมีพวกอะไรอาชั่นเวิร์เควสอยู่นี่ตอนนี้ขึ้นมาที่คอมมิชชั่นละข้างล่างบานเลย เชื่อชาติเสียเดียวไม่เป็นไรก็เราค้างไว้หลายปีนะยังไม่ได้7 วันเดียวเลยชิวๆนะชิวๆReduced to just standing around. How absurd. Oh, don't mind if I do. Show me your courage. This is gonna hurt. Huh? I'm going in! By royal decree! Not bad. Not bad at all.
แต่เรื่องกองทุนก็น่าคิดนะที่พี่ถามแต่ว่าสุดท้ายแล้วปลายทางมันก็ต้องเอาเงินที่ได้จากนักลงทุนเป็นเงินบาทไปแลกเป็น USD แล้วก็ไปซื้อหุ้นในไปฟีดเดอร์ฟันไปซื้อต่อก็ต้องเป็นเงินดอลลาร์เหมือนกันแสดงว่าปลายทางจะซื้อ ETF หรือว่าจะซื้อกองทุนไทยมันก็เป็นดอลลาร์เหมือนกันผมว่ามันไม่ต่างกันถ้ามานั่งมองถ้าต่างคือกองทุนเนี่ยบางกองทุนอาจจะมีเฮดค่าเงินน่ะผมก็ไม่ค่อยมั่นใจคำว่าเฮดค่าเงินเท่าไหร่หมายถึงว่าแบบถ้ามันผันผวนก็อาจจะทำให้มันแบบเหมือนสเตเบิลไว้มั้งแบบมีสินทรัพย์อะไรสักก้อนหนึ่งกันไว้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนวารันตีว่าจะต้องแบบ1 บาทเท่ากับ33เสมออะไรอย่างงี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจถ้ามัน34ก็อาจจะปล่อยถ้ามันต่ำกว่านั้นก็อาจจะขายหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าซื้อ ETF ตรงๆก็คงไม่ได้ช่วยอะไรก็คงจะเต็มเลยนั้น4 ทุ่มแล้วเดี๋ยวผมมาแป๊บนึงผมขอแวะแป๊บน้ำก่อนเกิดปล่อยรันไป
Where I'm from, if we didn't keep moving, we'd freeze to death. Literally. I wonder what the rest of the Harbingers are up to. Plotting and scheming on an ever grander scale, no doubt. You know, there are better ways to seek out our enemies than, well, standing here. This place is pretty dead. By which I mean, there's nothing to kill.
Midnight Phantasmagoria! Let's light it up! Everybody stand! Shouldn't let your guard down. Evil conquering! Worthless! Here! Worthless! Here! Foreign! By royal decree... I'm going in! Useless! No time to lose.
Show me your courage! One shall descend once again. Stick around! Out of the way, or get blown away! Worthless! Here! Teamwork is strength! By royal decree! Way or get blown away! You're mine. Brace yourself. This is gonna hurt. Forget it. Destiny has brought me hither. Watch this! Come on! Show me your courage! Let's light it up! I'm going in!
I wonder what the rest of the Harbingers are up to. Plotting and scheming on an ever grander scale, no doubt. Yeah. By royal decree. Teamwork is dreamwork. All right, now we're talking.
guard down. No time to lose. All right, now we're talking. Right. You know, there are better ways to seek out our enemies than, well, standing here. I could get used to this. If it's useful, I'll take it. Off we go! Adventure time!
ฮัลโหลโอ้โหปิดไมค์หมดเลยเว้ยสวัสดีครับสวัสดีจ้า กำลังคิดว่าจะปิดจบเรื่องเกี่ยวกับตัวโปรแกรม QA ตัวนี้ละแต่ว่าเดี๋ยวจะดันให้มันได้สัก 60% ก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือพี่ว่าประเด็นคือถ้าของตรงนี้มันไอการตรวจการแมทชิ่งการแล้วมีปัญหาพี่ว่าจริงตรงนี้มันไม่ต้องแก้เลยเว้ยสิ่งที่ต้องไปพัฒนามันคือตัวฝั่งของอิชชูมากกว่าไม่ใช่ฝั่งนี้ครับผมแล้วของน้องอะของผมตอนนี้กำลังเจนเอเจนต์อยู่เมื่อ2 วันก่อนขี้เกียจทำตอนนี้โดยไอเดียก็คือกำลังเจนเอเจนต์แบบว่าแบ่งตามแฟคเตอรี่ไปก่อนก็ตามไว้ปอนั่นแหละใช่แล้วก็เดี๋ยวจะเขียนพร้อมตามอันเลยแล้วเดี๋ยวรันทิ้งไว้เดี๋ยวตอนนี้มันต้องแก้โปรแกรมอยู่ไงแบบเขาอยากได้แบบโปรแกรมแบบไปไลน์แบบว่าที่แบบเป็นสเต็ปอะไอ้เนี้ยผมมานั่งนึกพี่ลองจินตนาการดูนะไอตัวผมก็นั่งนึกอยู่ไอตัวซัมมารีมันจะรันพร้อมกับ Verify ได้ยังไงวะไม่มีทางผมก็เลยงงมันภาพตามอยู่ตัว Verify ตัว Summary มันรันพร้อมกับ Verify ไม่ได้เว้ยไปก่อนแล้วกันเจอกันครับบ๊ายบายครับพรุ่งนี้ทำงานนะสวัสดีครับคือถ้าสมมติ Verify มันทิกเกอร์ได้ว่ามันต้องแก้คำอ่ะมันก็ต้องเปลี่ยนเนื้อหาของ Summary ที่ส่งให้เอเจนต์ของ Summary ตัวต่อไปไงถ้ามันเลยรู้สึกมันก็ต้องรัน Summary ใหม่อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะใช้ได้บางอันหรือว่าแบบบางอันละกันอย่างเช่นแบบมันไม่ Verify ถ้า Verify มัน Verify ถูกก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่แต่ถ้า Verify มันอัปเดตใหม่มันก็ต้องรัน Summary ใหม่ด้วยคือถ้ารัน summary เนี่ยแล้วต่อ verify อ่ะยังไงเสียถ้ามันเปลี่ยนแปลงอ่ะภาพมันเปลี่ยนแน่ๆเพราะว่ามันต้องใช้ verify ต้องใช้ตัวใหม่ใช่มันต้องเอาเนื้อหาที่ได้จาก verify อ่ะไปต่อแทนแล้วก็ส่งให้ summary ผมก็เลยงงว่ามันจะไปรันต่อเนื่องอะไรกันได้ขนาดนั้นวะมันไม่น่าได้ขนาดนั้นนะสิ่งที่เขาอยากจะให้แยกคืออาจจะให้แยกภาพแบบที่พี่คิดก็คือแบบตัวของเขาเรียกอะไรนะอยู่ดีพี่ลืมชื่อเฉยกิสเหรอเหมือนเขาว่าพยายามให้ผมมาแยกออกไปเป็นเอเจนต์เลยแยกเป็นส่วนๆเพราะว่าเวลามันจะได้สับไปสับมาได้ผมมาแยกให้แล้วแต่แบบว่าอย่างกิสตอนนี้ก็ทำไว้ให้อยู่ตอนนี้คือกิสมีแค่table content แล้วก็ mood and tone ทำไปทำมามันก็ไม่ได้มีแอปโพสไหนลองแล้ววะก็แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆยาวไปหมดมีเวลาอยู่2 อาทิตย์อาทิตย์นี้กับอาทิตย์หน้าต้องขึ้นแล้วอ่ะภายในวันพฤหัสอ่ะคิดว่ากำลังนึกอยู่ว่างานวันมันก็ตอนนี้มันก็ฟันแนวทางมาแล้วก็น่าจะแก้พร้อมแล้วก็ไปต่อแล้วปะเห็นเส้นทางว่าทำอะไรต่อเนี้ยไม่เห็นว่ะถ้าผมย้อนกลับคำถามผมตอนที่ผมคิดอยู่ผมนึกอยู่ผมจำได้เพราะว่าผมฟันอาร์คิเทคไหนไปถ้าผมถามว่าอาร์คิเทคถ้าผมถามว่า Verify จะเป็นอยู่ไหมเนี่ยอันนี้เราคุยกับพี่ดิวแล้วเราตัดออกหรือยังนะเพราะมันวนกลับมาที่เรื่องคิดอีกรอบมาเลยไม่ตัดออกเลยแต่ถ้าตัดออกหรือไม่ตัดออกมันควรเป็นคำตอบเราว่าเราเห็นว่า Verify มันถ้า Verify มันทำแค่เล็กน้อยพี่ในฐานะคนที่เป็นคนจับงานถ้าเป็นพี่จะฟันว่าให้ตัดออกเพราะพี่เห็นว่ามันไม่ได้แบบคือต้องแยกกับว่าเราอยากมีสิ่งนี้เพื่อให้ข้อมูลมัน accurate 100% ใช่ไหมมันช่วยได้แต่มันไม่ได้เป็น Verify ที่เราคิด
ถ้าเรายังจะเอา verify ก็แค่ต้องปรับพร้อม verify แล้วก็มานั่งตรวจกัน แต่มันก็คือ AI ตรวจนะ AI ทำ AI ตรวจเราคาดหวังแบบไหนอ่ะเข้าใจได้ คือบางทีผมคือ ความตลกคือเราไปตอบเขาแล้วเหมือนเขาประมาณว่าเขาเหมือนเขาตั้งจับผิดอ่ะคือพอเราตอบไปว่าเขาพยายามช่วยหาช่องมันก็อาจจะเป็นเวรที่บอลคิดก็ถูกแต่หมายถึงว่าในมุมหัวหน้าตรวจงานเขาก็พยายามหาช่องโหว่แล้วมีอะไรบ้างเท่าที่มันจะ suggestion ได้คือเขาทำสิ่งนี้กับบอลแต่เขาอาจจะไม่ทำคนอื่นมากนักที่ก็พอจะเข้าใจที่บอลกันอะไรจะคิดอยู่แหละคือผมพอเข้าใจอยู่ผมไม่ได้ติดหลายใจเท่าไหร่หรอกแต่พอเหมือนไปตอบแล้วมันบางทีมันตันแล้วมันไปตอบไม่ถูกเว้ยอย่างสมมติถามว่ามี verify ดีไหมเราสรุปไปเขาว่าอะไรก็มีบางครั้งเราใช้คำว่าแบบนี้นะบางครั้งพี่ก็จะตอบอย่างนั้นก็ผลมันออกมาอย่างนั้นนะบอลมันมี verify ที่เป็นแบบอย่างนั้นแล้วแบบอย่างนั้นที่เราตอบไปใช่ไหมพี่ก็ยังมันไม่ได้ดีแล้วมันไม่ใช่เราจะคาดหวังทีนี้ถามว่าเราได้ปรับพร้อมกับ verify หรือยังเรายังไม่ได้ลองปรับเราก็จะแก้ว่าถ้าเราปล่อยเป็นพร้อมเนี้ยไม่ดีแต่ถ้าเราปรับแล้วมันยังไม่ดีขึ้นเราก็ต้อง confirmation ว่าจริงๆแล้วมันไม่ดีขึ้นเข้าใจก็ทำจนครบแล้วอะคือตอนนี้มันคืออย่างนี้พี่ว่าพี่เสนอบอลอย่างนี้เว้ยคือเขาอยากได้ภาพที่แบบบอลสามารถตอบต่อได้ว่ามันมีแนวทางไม่ดีแล้วทำไงต่อบอลมีคำตอบให้เขาได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่งั้นก็ถ้าบอลคิดจนสุดความสามารถแล้วบอลไม่มีอ่ะบอลก็แค่คอนเฟิร์มว่าผมว่ามันไม่มีผมคิดได้ประมาณนี้พี่คิดว่ายังไงให้เขาเสนอมาเว้ยก็เหมือนโปรแกรมตรวจพี่อ่ะถ้าพี่คอนเฟิร์มว่าพี่โอเคที่ 60% นะตอนนี้เพราะพี่คิดว่าปัญหามันไม่ใช่โปรแกรมตรวจปัญหามันคือโปรแกรมกับพร้อมกับอะไรพี่คิดว่าไม่ต้องไปปรับอะไรเลยว่าทุกอย่างมันรันสมูทลี่ของมันดีมันก็จับคู่ได้ make sense ผลการตรวจ make sense แต่ปัญหามันคือ issue เราอ่ะคำอธิบายมันอาจจะไม่ได้เป็นมนุษย์ขนาดนั้นไม่ดีขนาดนั้นเราก็ต้องไปแก้ issue ว่าให้มันแบบทำให้ได้อธิบายไม่ดีซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่พี่ก็เป็น AI อธิบายแต่พี่ทำไงพี่บีบคอให้มันตอบแบบนี้แบบนั้นมันก็ไม่รู้อะมันคิดไม่เหมือนพี่อะเข้าใจก็ต้องส่งไปจูนพร้อมนั่นแหละคือบอลเข้าใจแต่เขามันคงไม่เก็ตเซนแต่เขาคงแบบก็ต้องทำไม่ได้อะก็คือกูบีบคอให้คนทำอย่างง่ายกว่าบีบคอให้ไอทำไม่ได้นึกออกปะไม่รู้อะมันก็เลยแบบแต่เขาอาจจะไม่ชอบแนวคิดพี่เท่าไหร่ถ้าเป็นแบบพี่ตอบไปอย่างเงี้ยพี่ก็แบบไม่รู้ว่าก็จะลองทำดูแล้วกันของพี่ถ้าผมแนะนำก็คงต้องบอกว่าอาจจะต้องไปแก้ที่พร้อมให้ AI มันออกมาตามที่ต้องการนั่นแหละแต่ว่าจะบีบท่าไหนจะเปลี่ยนตัวไหมก็อีกเรื่องนึงเพราะว่าพอมันเป็นคาแรคเตอร์ในการตอบบางทีการเปลี่ยนโมเดลมาตอบก็อาจจะเป็นการเป็นอีก1โซลูชันอะไรเงี้ยครับถ้าเป็นของพี่นะอาจจะต้องไปท่าเดียวกับบอลในอนาคตก็คือแบบตอนนี้บอลก็ต้องแยกเอกสารถูกปะที่กำลังจะเป็นไปต่ออย่างเงี้ยถูกปะแยกว่าอันนี้เป็นอันนี้เป็นอันนี้ใช่ไหมเป็นสไลด์เป็นภาพที่เคยคิดไว้เร็วๆกากๆแบบสมัยก่อนที่เคยแบบจะมีแยกเอเจนต์ต่อคือเผื่อๆก็ต้องกลับมานะเพราะแบบต้องมีเอเจนต์1ตัวมาตีก่อนว่าเรื่องที่ถามไม่มีประเด็นอะไรบ้างไล่มาเลยอ่ะแบบแรงงานภาษีอย่างเงี้ยสมมติพี่แยกเป็น8ท็อปิกอย่างเงี้ยเอเจนต์พี่ก็ต้องมี8ตัวแล้วเอเจนต์8ตัวต้องถูกเทรน8แบบแล้วเรื่องที่ถามก็ต้องตีสโคปว่ามันไปตรงอันไหนแล้วก็ค่อยๆแยกสมมติว่าแบบเรื่องนี้แม่งเกี่ยวทั้งภาษีทั้งสัญญาอย่างเงี้ยแม่งก็ต้องตีไป2ประเด็นเลยแล้วก็ต้องเอา2ประเด็นนี้มาตอบซึ่งนั้นเป็นภาพ engineering ที่ไม่รู้แล้วก็จะไปอีกแบบนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าให้ตัวเดียวคิดทุกอย่างมันก็ไม่รอดหรอกใช่ของผมเขาเลยพยายามอยากให้แกออกมามันต้องเป็นท่าที่พี่บอกอะครับเอนจิเนียร์ก็เป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าเราพยายามจะถ้าพี่แยกออกมาเป็นแบบแยกละเอียดเท่าไหร่มันอาจจะมีคอร์สมีอะไรมีการยิงซ้ำๆอะไรแหละแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ปัญหาของอันนั้นไม่ใช่ปัญหาเรื่องคุณภาพละเป็นปัญหาเรื่องoptimize cost ละกันถ้ามันลงไม่ได้ก็คือลงไม่ได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาพยายามจะแยกปัญหาที่เจอเหมือนแบบจูนเป็นเรื่องไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะหน่วยมันจะเล็กกว่าแล้วมันจะแก้ไขจะดีบักอะไรมันง่ายกว่าการันตีเป็นส่วนๆได้อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่พี่เริ่มกลัวเพราะว่าพี่รู้สึกว่างานมันเริ่มห่างไกลจากความรู้ที่พี่มีไว้เรื่อยอ่ะ
มันเลยไม่ค่อยซีเคียวเท่าไหร่พี่ทำงานในสิ่งที่พี่ไม่รู้ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะแล้วมันไม่ได้มีเวลาให้พี่มานั่งแบบนึกออกไหมศึกษาได้ขนาดนั้นนะแล้วความตลกคือถึงเวลาศึกษามันก็ไม่รู้ต้องศึกษายังไงศึกษาแค่ไหนด้วยเพราะว่าเฮียแค่คำว่ากฎหมายแม่งเรื่องก็มีต้องกี่เรื่องแล้วมันก็หยาบๆอยู่นั่นคือความเป็นห่วงพี่ว่างานบอลก็ไม่ต่างเอาจริงๆแล้วมันก็มีสักคนที่น้องแบบไม่รู้เยอะมากกว่าในหลังๆนะเขาก็ท่องอยู่ว่าบอลไม่ใช่ดาต้าไซน์แล้วเขาจะแดกหัวผมอย่างเดียวเลยบอลที่อะไรต้องท่องกับตัวเองว่าไอ้บอลไม่ใช่อย่างนั้นไอ้บอลไม่ใช่อย่างนี้แล้วก็บอกว่าอย่าไปโมโหพ่อบ้าเปล่าเนี่ยชีวิตพรุ่งนี้ทำงานอีกแล้วแต่พรุ่งนี้ค่อนแฮปปี้หน่อยนี่ก็คุยกับพี่ต้นแหละเพราะว่าพี่ดีมลาแล้วเดี๋ยวรันทิ้งเอาไว้แล้วเดี๋ยวไปคุยทีเนี้ยจริงๆเรื่องของผมจบง่ายมากถ้าพี่โอไม่เห็นมุกแอนโทรแล้วบอกว่าดีมันก็โอเคอยู่นี่มันก็เนี่ยมันจะเป็นอะไรขนาดนั้นได้อะถ้าพี่โอเข้าใจลองคุยดูถ้าพี่โอรู้ถ้าพี่โอเข้าใจคืองานกูจบเลยเว้ยถ้าพี่โอเข้าใจว่าแบบลิมิเทชันอยู่แบบเนี้ยดีกว่าแบบให้ไปหาอะไรที่ไม่รู้ไปเรื่อยๆมันเหมือนมันจะไกลเกินเอื้อมไปหน่อยก็บอกแล้วว่าเรื่องนี้มันเป็นลองโรดก็ไม่ต้องเครียดมากพี่ว่ามันก็เครียดก็เท่านั้นทำเถอะผมไม่ได้เครียดหรอกแต่บางทีพยายามเสิร์ฟให้แล้วมันแบบว่ามันผิดไปผิดมาแล้วบางทีมันเซ็งขี้เกียจมานั่งแก้ไงนี่แต่เขาบอกว่ายังไงมันก็ต้องกลับมาแก้โอเคจะไปวัยรุ่นตาไหลแล้วพรุ่งนี้ต้องตีแบดไปใช่ไหมไปดีงั้นไปก็ไปจอยนี่ต้องไปตีแบดโหแบกทุกคนน่ะใครอยู่ฝั่งผมแบกเท่าที่ผมแบกได้แล้วต้องให้คนที่อยู่กับผมเขาตีด้วยแบบบางทีผมก็ไม่ได้อยากไปแย่งรับทุกลูกนึกออกไหมเข้าใจบางทีก็แบบให้ลงเขตเขาให้หันจะได้ตีกันจะได้ enjoy ไปผมเคยนะเว้ยแบบความรู้สึกแม่งโคตรแย่เลยแบบว่าคือถ้าเรารู้ว่าใครตีไม่ได้มันก็จะไม่พยายามส่งให้คนนั้นเว้ยนั่นคือคนนั้นก็คือยืนมองลูกเลยเว้ยรู้สึกแม่งแย่เหี้ยเอาจริงนะพี่เล่นแบบพี่ยังรู้เลยว่าบางทีเขาเหมือนเขาพยายามตีแบบ ไม่ส่งให้ก็เหมือนเล่นบอลแหละไอ้เหี้ยหลักการเดียวกันพี่มีภาพจำกับการเล่นกีฬาประมาณนึงเว้ยแต่ว่าก็เลยไม่พูดพี่ไม่ค่อยซีเรียสถ้าคนเล่นแบบเปิดใจ open mind พอพี่ก็อยากจะเล่นด้วยเว้ยเพราะพี่ออกตัวเสมอพี่ไม่เก่งอะไรทักอย่างไม่ใช่แค่กีฬาแม้กระทั่งเกมกีฬาที่เป็น e-sport หรือเกมพี่ก็ไม่เก่งฉะนั้นก็อย่ามาคาดหวังอะไรแล้วแบบคือพี่อยากเล่นเอา enjoy พี่เป็น connection ที่ดีแล้วกันแต่พี่ไม่ใช่ MVP ของเกมเข้าใจได้แต่ผมไม่อยากให้แบบคนที่มาอยากเล่นน่ะได้เล่นเว้ยเพราะว่าแบบว่าถ้าเขาไม่เล่นเขาจะได้เขาจะเก่งไหมก็จริงก็เลยต้องพยายามมีช่องมีอะไรให้เขาเล่นไปสวัสดีครับอ้าวแบงค์สวัสดีครับไงวะแบงค์ยังไงจะเรียกพี่มาอย่างพี่ผมมาพร้อมกันเลยเด็กพี่ก็เห็นแล้วพี่ก็เห็นพี่ก็มาเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำไม่รู้จักกันก่อนในนี้น่าจะมีน้องคนเดียวแบงค์อันนี้น้องบอลครับน้องที่ออฟฟิศอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับเล่นอะไรกันเนี่ยเล่น7ไอ้นี่7 บาทเหรอผมโนเกนชินเล่นเกนชินไปก็นั่งทำงานไปโอ้ยสุนทรีอยากเล่นเกมไงแต่งานก็ต้องทำด้วยไงสภาพก็คืองานอยู่เกมด้วยมั่วหมดเลยโอ้ยทำไมทำงานดึกจังตั้งแต่ย้ายออฟฟิศก็คือไม่มีเวลางานละทุกเวลาเป็นเวลางานหมดถ้าเขาจะเอาพรุ่งนี้วันนี้ก็ต้องเสร็จโอเคก็ไม่เป็นไรงานเยอะเงินก็เยอะคิดงี้พูดจาดี
งานเยอะเงินเยอะเงินที่เยอะเอาไปรักษาสุขภาพต่อเยี่ยม เฮ้ยว่านะยังไงครับเป็นไงสบายดีไม่ได้เจอเลยผมช่วงนี้ผมติดภารกิจดูแลแม่ผมอยู่บ้านมา4 เดือนแล้วเหรอแม่ผมเป็นล้มมาวันกำลังจะกลับหอแล้วก็เป็นล้มมาแล้วก็นั่นอ่ะผ่าตัดหลังหักเชียที่แบงค์บอกก็เลยงงอยู่แล้วแบบแล้วยังไงเนี่ยก็คือขอพักงานช่วงเวลาหรือว่าไงหรือว่าไม่ก็ work from home ไปเลยแบบคุยกับเขาว่าช่วงนี้ดูแลแม่นะแล้วก็ work from home แต่ยังอยู่ที่เดิมใช่ไหมแบงค์หมายถึงว่าที่เปลี่ยนไปแล้วอ่ะที่เดิมใช่ผมอยู่กรุงศรีเหมือนเดิมครับไม่ได้ย้ายไปไหนยังสบายอยู่ก่อนแบงค์มากรุงศรีแบงค์ทำอยู่ไหนนะอยู่ไพครับ PWC ไม่มีน้องพูดถึง KBMG ก็เลยไม่แน่ใจว่าแบงค์พอจะรู้ KBMG ไหมตอนแรกไม่แน่ใจแบงค์จากไหนไงไม่ KP จริงๆเขาน่าจะดีเรื่องคอนซัลท์อ่ะแต่ว่าทีมออดิตจะไอ้นี้หน่อยงงหน่อยน่ารักหน่อยแล้วกันพูดอย่างนี้ดีกว่าคือหรอกคือน้องที่คุยด้วยอ่ะน้องน่าจะเป็นสายฝั่งไม่ใช่ฝั่งแบบบัญชีหรอกเป็นฝั่งแบบโปรแกรมเมอร์ถ้าเป็นฝ่ายไอทีสายนี่ก็จะไอ้นี่หน่อยไม่ค่อยจริงๆผมไม่รู้โขบงานเลยเว้ยผมแค่แบบผมจำไม่ได้ว่าผมรู้ว่าแบงก์ก่อนแบงก์มาแบงก์อยู่สอบบัญชีสักเจ้าหนึ่งแต่ผมจำไม่ได้ว่าเจ้าไหนผมต้องคุยดูซีมนึกออกแล้วนี่ทำอะไรแล้วพี่ลิมทำอะไรอยู่ครับช่วงเนี้ยตอนนี้อ่ะใช่ตอนนี้นั่งทำงานอยู่หมายถึงว่าแบบโกงเกมไม่เอาแล้วจะมาทำงานเกมเหรอก็ขยันอยู่แล้วดิประเด็นอ่ะใช่เกมพี่ก็เล่นแต่พี่ไม่ได้เกมนี่ PVP กับคนแล้วไงตอนเนี้ยดีแล้วพี่ทุกวันนี้ผมยังไม่เลิกเลยเนี่ยเล่นอะไรแลกอ่ะไม่แลกก็เล่นแต่ว่าไอ้นีโนหัวดอเนี่ยเกมหัวดอนีโนยังเล่นอยู่อีกเหรอเล่นอยู่พี่ผมยังคงทนถามหน่อยดิตอนนี้มันพลังเท่าไหร่กันแล้วอ่ะ25 ล้านเองนะสูงสุดน่าจะ70แล้วพี่70เลยนะเฮียอะไรวะเนี่ยเกมมันบวกได้ถึง170ทั้งตัวแล้วไงพี่Holy the shit เฮีย70 ล้านเลยเหรอได้ใช่70 ล้านแล้ว70 ล้านแล้วไอ้พวกตัวเก่าๆมันยังอยู่ปะวะต้องบอกว่าไปกันหมดแล้วพี่บางคนก็ขายไอดีให้คนอื่นเล่นต่ออะไรเงี้ยเยอะละเริ่มเปลี่ยนมือกันไปหลายคนละแต่หลักๆก็ถ้าพูดตรงๆก็คือโปรอ่ะเยอะโปรไม่เคยหายไปไหนโปรอยู่อีกเหรอวะมันยังแคร์ทลายกันอยู่อีกเหรอไม่หรอกพี่บางทีโปรเอาสนุกอ่ะเหมือนกวนประสาทอ่ะพวกโปรก็ปีนอยทั้งนั้นโดนเป็นหลักอ่ะก็ปีนอยหมดเลยใช้โปรแบงก์ก็ยังแบบเล่นไอ้ไงวะ55เหมือนเดิมป่ะใช่เล่นหมดเลยครับ3355ทรมานตัวเองไปเรื่อยๆมันสนุกเลยไอ้33เนี่ยพี่ว่าแม่ง33นี่ให้กลับไปเล่นอีกก็เล่นนะสนุกอ่ะจริงๆมันสนุกพี่มันเสียอย่างเดียวตอนเนี้ยมันมีโปรเนี่ยแหละดีทุกอย่างเลยไม่ดีอย่างเดียวคือโปรตอนเนี้ยแล้วมันมีอาชีพใหม่มันมีคลาสใหม่อะไรมาปะไม่มีเลยก็ตั้งแต่เราเล่นนะก็ยังไม่มีอะไรใหม่เลยพี่ก็คือแม่งเหมือนเดิมวนลูปไปเรื่อยๆนะใช่เชี่ยเกมปีกว่า2 ปีไม่อัปเดตเลยเหรอ3แล้วมันจริงๆอ่ะเกิดเกมจะเจ๊งแล้วล่ะแทบไม่มีอะไรอัปเดตแล้วอ่ะตอนนี้อัปเดตกันแต่เลทอ่ะลงเลทกันแบบทรมานอ่ะเลทแบบเพิ่มเลือดบอสไปเรื่อยใช่เลทแบบเมคานิกบอสถูกพี่ก็ตีบอสไม่ตายอะไรเงี้ยให้ตายก็ตีไม่ตายแบบลงเป็น100%เมคานิกถูกบอสก็ไม่ตายอยู่ดีเพราะดาเมจไม่พอก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเกมมันก็ใกล้แล้วอ่ะอยู่ตรงใช่ไหมใกล้แล้วผมว่าใกล้แล้วผมมารอให้มันไปสักทีช่วงนี้ผมว่าไม่ค่อยได้ทำตัวแล้วเหมือนกันครับแบบเติมแค่รายเดือนอย่างเดียวเลยไม่ทำของเพิ่มไม่อะไรแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าแบบทำไปก็แพ้โปรอยู่ดีพี่โปรอ่ะโปรยิงไม่เข้าอ่ะไม่เป็นโปรแบบเหมือนเดิมครับวิ่งเร็วอ่ะวิ่งเร็วตีเร็วดาเมจแรงแบบคือผมไปนี่มาแล้วโป
รอ่ะเวลามันตีคือมันเหมือนมันตัดดีเลย์สกิลออกทำให้สกิลออกเบิ้ลครับออก2 ครั้ง3ออกคูณ 2 คูณ 3อ่ะเหมือนดาเมจออก2 เท่า 3 เท่าอ่ะแต่สกิลที่เราเห็นในจอเราออกทีเดียวมันก็เลยโกงใช่ แต่แบบแม่งก็ตายอยู่ดีถ้ามันโดนเราเบิร์ดใช่แต่ส่วนใหญ่พอมันเปิดวิ่งเร็วด้วยมันกลายเป็นว่าเราตีมันไม่โดนคือภาพที่เราเห็นกับตัวที่มันอยู่อ่ะมันคนละที่กันเหมือนที่เราเคยเห็นว่ามันบิงได้อ่ะสภาพเดียวกันเลยว้าตัวมันจะวาบหน่อยใช่นี่แหละเหมือนกัน อาการเดิมเลยไม่เปลี่ยนเราแบงค์ยังเล่นตัวเดิมหรือวะเล่นตัวเดิมไม่ได้ซื้อไอดีใครพี่เล่นไปเรื่อยๆจิตใจเรารักตัวตีไกลเลยเราเปลี่ยนไม่ได้อ่ะกากแค่ไหนก็เปลี่ยนไม่ได้ยังจำได้เดวิลแบงค์ก็ยังเป็นเดวิลแบงค์เหมือนเดิมเดวิลแบงค์นักธนูกระโดดยิงโป้งหายนี่อยู่วิจิแลนด์ไม่แบงค์หรือว่าย้ายแล้วอะไรนะครับย้ายแล้วครับย้ายมาอยู่มันรวมเซิร์ฟรอบนี้ผมย้ายมาอยู่นี่แล้วย้ายมาอยู่เทอร์สตี้แล้วโอ้คิวดังด้วยว่ะย้ายมาอยู่กิลตรงข้ามกับไอ้นั่นแหละตอนที่เราย้ายไปมีปัญหากันนิดหน่อยพวกนั้นมันใช้โปรใส่เพื่อนไงเล่น PVP แล้วใช้โปรใส่กันเองแล้วคนไทยมันแบบไม่พอใจคนไทยก็เลยย้ายเพราะคนไทยย้ายผมก็ต้องย้ายด้วยผมไม่รู้จะเล่นกับใครแล้วเข้าใจเพราะว่าจริงๆสไตล์การที่มันไปเป็นกลุ่มคนไทยแล้วเราออกใช่เราก็เลยต้องติดมันฟิลิปปินส์ป่ะใช่ไหมฟิลิปปินส์ใช่กิลเป็นปีนอยหมดเลยปีนอยนี่คือคนในเกมนี้อยู่ครบเลยทนเขาไม่เน้นเติมมาเน้นไปให้คนอื่นเติมให้เล่นมันก็เหมือนขับเสร็จปุ๊บแล้วก็พอเขาเลิกเล่นก็ยึดไอดีเขามาเล่นต่ออะไรเงี้ยเข้าใจได้ผมเข้าใจได้กล่องเรื่องนี้ในมือผมไอดีก็เยอะอยู่แวบเอาไอดีไว้นี่ไงแค่เอาไอดีไว้เปิดเฉยๆไงแต่อันนี้คือแม่งแบบมันแบบไปบอกคนนั้นว่าซื้อไอดีนี้ดิคือเหมือนมันจะจังไรหน่อยคนขับไปซื้อไอดีนี้สิคนนี้เขาขายอยู่นะพอซื้อเสร็จปุ๊บก็บอกมานี่เดี๋ยวเราเล่น PVP ให้แล้วก็เหมือนยึดไอดีเขาไม่เล่นเองแล้วพอเจ้าของเบื่อเจ้าของจะเลยใช่ไหมก็บอกว่าฉันขอไอดีแล้วกันเพราะว่ามันก็ขายยากแล้วเกมนี้มันก็ไม่ค่อยมีคนซื้อเลยแย่ถ้าไอดีไม่พอถูกแต่ยูให้เขาเติมยับเลยนะเหมือนหลอกลวงประชาชนอะเบาๆมีคนแบบว่าซื้อตัวดาบมาคือตัวมันก็ตึงอยู่ระดับหนึ่งแล้วนะซื้อมาเสร็จปุ๊บเติมอีก100,000คนปีนอยอะเล่นได้1 ซีซั่นแล้วก็เลิกบอกว่าเขาหาง่ายงั้นเลยเว้ยบอกว่ามันไม่ได้เล่นเลยคือมันไม่ได้เล่นจริงเพราะว่าคนขับมันเอาไปเล่น PVP หมดเลยก็เลยงงว่าแล้วมึงเติมทำไมเติมแล้วก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีเติมให้คนขับเล่นไอ้เหี้ยอยากเพื่อเข้ามาเล่นแต่ไม่ได้เล่นใช่แต่ตัวเองเล่นแล้วแบบตัวเองเล่นไม่ไหวไงพอเล่นไม่ไหวแล้วก็เลยให้คนขับช่วยเล่นพอให้คนขับช่วยเล่นคนขับแม่งก็เลยไม่ให้เล่นเลยเพราะว่าไอคนที่เป็นเจ้าของเล่นไม่เป็นเล่นแล้วก็คือแพ้แล้วคนขับมันต้องไปเล่นกลับมามันก็เหนื่อยมันก็เลยไม่ยอมให้เล่นนั่นแหละเจ้าของก็เลยปั่นไส้ซื้อมาเสร็จปุ๊บก็เลยแบบไม่ให้ด้วยไอดีตัวนี้ลบทิ้งแต่มันมียิงแบบเนี้ยกดดีลีกับเขาเลยครับหมั่นไส้จัดก็ดีว่าอันนี้เพราะมันเป็นเกมที่มันต้องใช้ฝีมือด้วยไงมันไม่ใช่แม่งแรงอย่างเดียวแล้วมันจะแบบจะได้แรงเล่นโง่ก็โดนเขาเบิร์ดตายอยู่ดีอ่ะใช่เพราะถ้าตีเขาไม่โดนเลยก็ไม่มีประโยชน์ละไอคนนั้นคือเป็นอย่างนั้นแหละเล่น55คือมันวิ่งมันเล่น55แล้วมันเล่นดาบกลายเป็นว่าตัวมันอะตึงมากเลยนะฟันบางคนฟันแค่3 ทีอะคนอื่นตายแล้วแต่มันฟันไม่โดนเพราะมันวิ่งไม่ทันโดนเขาแบบหลอยไปเรื่อยๆก็ตายเจอเขาล่อซื้อซ้ายขวาไปเรื่อยไงดาบแบบถึกจริงไงดาบแบบนั่งโอถึกเลยใช่หลังๆก็แต่ตอนนี้ไม่แล้วพี่หลังๆคืออีกามันเอาเวกแล้วมันมีขั้นสูงกว่าไอ้นี่แล้วอ่ะเป็นดาวม่วงอ่ะอีกามันกดแล้วมันเหมือนมันตีคนแรงขึ้นเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะคือมันเจาะทีดาบหายเลยอ่ะพวกวิทย์อ่ะสุดท้ายวิทย์ก็โกงที่สุดอยู่ดีครับ ตีตายทุกตัว
หลังๆผมก็เล่นไม่ค่อยไหวแล้วเหมือนกันผมสู้หลักๆคือผมสู้โปรไม่ได้เปลี่ยนเด็กไม่ทันคือเดี๋ยวนี้ทำแค่เด็ก2 เด็กเล่นไม่ได้แล้วต้องเล่นกันแบบ7-8 เด็กอย่างเงี้ย ทำไมอ่ะ มันแบบมันต้องเซตว่าเด็กนี้บัฟตัวนี้เด็กนี้กดบัฟตัวนี้คือไม่ใช้อิมเมอร์เจนใส่กันแล้วพี่เป็นแบบมีอิมเมอร์เจน3 ตัวใช่ไหมก็ต้องทำอย่างน้อยก็3 เด็กอะเพื่อกดบัฟ3 ตัวเพื่อให้มันลดคูลดาวน์อะไรเงี้ย บัฟ3 คุณห ตั ลายว ปะใช่แบบกดบัฟแบบบันนี่บอร์ดเนี้ยบัฟเพิ่มดาเมจกดอีกตัวหนึ่งบัฟเพิ่มดาเมจเพิ่มอะไรเงี้ยให้ดาเมจเยอะที่สุดกดอีกาบัฟเพิ่มดาเมจก็คือแบบแต่มันจะมีมาเจน3 ช่องใช่ไหมเราก็เรียงให้บัฟดีๆแล้วก็บัฟทีละตัวแล้วค่อยเข้าไปยิงเขาคือจะรูดเขาแบบต้องเรียงบัฟคือสมมติ1 เด็กพี่ก็ใส่อิมเมอร์เจนบัฟได้แค่ตัวเดียวเพราะว่าอีก2 ตัวพี่ต้องใส่เพื่อให้ลดคูลดาวน์ตัวที่เรากดบัฟอะให้มันคูลดาวน์ไวที่สุดก็คือต้องเซตอิมเมจนมาบัฟเรียงเด็กเลยนะใช่ทุกคนเซตอิมเมอร์เจนบัฟเข้าใจละ มันก็เลยแบบยุ่งยากนิดนึงวุ่นวายอ่ะแบบวุ่นวายสุดๆช่วงหลังเพราะพี่ก็เคยเจอไอ้พวกที่มันทำแบบนั้นเหมือนกันนะ ใช่ แต่แบบนั้นมันก็เก่ง3-3มากกว่า5-5มันทำแบบนั้นไม่ค่อยได้มันมั่ว ใช่5-5ส่วนใหญ่ก็ใส่อิมเมอร์เจนป้องกันแล้วก็เก็บแต้มให้ไวที่สุดแล้วก็วิ่งหนีอย่างเดียวตอนนี้นะซึ่งส่วนใหญ่เราก็แพ้โปรแหละพี่โปรโดดเป็นผักเลยอะโดดดึ๊บหาย โดดเป็นผัก พี่เห็นนึกภาพออก มันโดดหายเลยอะแต่พูดถึงเกมนี้ไม่ได้เข้าไปเลย แล้วก็ผมได้ไปยืมฟังไปแล้วก็มีคนทักมาเหมือนแบบกิลมันถูกส่งต่อมั้งพี่หม่อมรับกับผมไปแล้วก็เหมือนพี่หม่อมก็เลิกใช่ส่งไปให้ต่างชาติมั้งต่างชาติแล้วผมก็เพิ่งมาเห็นตอนหลังก็เลยน่าจะหลุดไปแล้วไม่เป็นไรหรอกอย่าไปซีเรียสชิวโอ้โหมันซีไม่ไหวอ่ะแบงค์ถ้าซีมันต้องกลับไปเล่นไงหรือกลับไปเทคไว้อ่ะแล้วมันไม่ไหวว่ะคือตั้งแต่เปลี่ยนงานเวลาไม่ได้เลยอ่ะแล้วเกมนี้มันเกมแบบไทม์เทเบิลจัดๆเวลาแบบเป็นตารางอ่ะนี่ดีคุณเล่นเกมเดียวนะผมเนี่ยตอนนี้ไทม์เทเบิล4 เกมหัวจะปวดโอ้แบงค์ต้องทิ้งมันกันด้วยมึงเล่นยังไงวะเนี่ยกูถามจริงเพื่อนเกมแบบเกมออฟไลน์ด้วยป่ะหรือว่าเป็น PVP หมดเลยออนไลน์หมดเลยพี่แต่ว่าไม่มี PVP น่าจะไม่ออฟไลน์ออนไลน์เล่นแลนด์เวิร์ดด้วยเล่นเกมมีเกมนึงเป็นแบบเหมือนสร้างฐานอะไรเงี้ยตีกันก็เป็นเวลาอันนี้ก็วุ่นวายหน่อยแล้วก็มีเซเว่นไนท์เกมอะไรบ้างเผื่อพี่รู้จักผมเล่นเซเว่นไนท์รีเบิร์ดด้วยอ่ะแล้วก็มีอะไรวะไวท์เอาท์เซอร์ไวโวอ่ะไอเกมที่อะไรโจ๊กโซคูวินเตอร์เหรอน่าจะใช่นะแล้วก็มีนี่แหละเล่น 7K แล้วก็มี White Out Survivor แล้วก็มีเนี่ยตอนนี้ก็เล่นแล็กล็อกแลนด์เวิร์ดก็ปล่อยบอทใช่ไหมใช่แลนด์เวิร์ดไม่ค่อยเท่าไหร่แลนด์เวิร์ดปล่อยบอทแต่ว่าไอจังหวะลงดันอ่ะคือเซิร์ฟใหม่อ่ะมันเป็นลงดันแบบมันไม่ใช่วันละครั้งอะพี่มันเป็นแบบว่า1 อาทิตย์ที่รวบลงทีเดียวเลยก็ได้อ่ะแต่เพื่อนๆมันไม่ค่อยว่างตรงเวลาไงวุ่นวายตรงนี้แหละมันก็แบบเหมือนนิโนที่แบบต้องมาทั้งกิลอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคล้ายๆลงเลทอ่ะอันนี้ก็ต้องนัดเพื่อนให้ได้อ่ะแล้วเพื่อนมี3-4 คนแต่ละคนว่างไม่ตรงกันเงี้ยมันก็ต้องพยายามดึงมาให้หมดแล้วก็ลงพร้อมกันทีเดียวให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำไหวชีวิตคนเราเนาะแม่งหลุดจากเกมไม่ได้จริง